May I have your attention, please? Worship will be starting in one minute. Please take this opportunity to prepare your hearts for worship and to be seated. And don't forget to put your cell phones on silent. Un bon dia y un feliz sabat. Nos kier a duna na tur cu ta presente. Bo ta honra Dios awe meinta cu bo presencia. Esunnan na cas tambe un feliz sabat pa bosnan. Y segun awe cu e Dios tan maraviyoso aki sea adora y alaba riba e dia tan santo aki y colma boso tur cu su bendicion y su gracia por ta suficiente pa cada un di nos. Laga nos lanta para, pa nos por pidi e presencia di Señor ta meimei di nos. Promé Tesalonicensenan 5:16 ta bisa, Sea semper kontentu, resa kontinuamente i ama Dios danki bou di tur sirkunstansia, pasobra esei ta loke Dios ta desea di boso komo hende ku ta kere den Kristu. Laga nos ta alegre awe mehinta. Laga Señor, permití Señor, si bo tin tristesa mes, permití Señor ku e por kita esaki. Pidi su presencia bini hasi un diferencia den nos bida. Bida no ta fácil, pero ku Señor nos ta logr'ele. P'esei pidiele pasobra el a primintí nos ku su pas ta huntu ku nos. Laga nos ban kanta p'e bo presencia. Spiritu Santo di Dios. Spiritu Santo di Dios, sea bon bini. Spiritu Santo di Dios, Spiritu Santo di Dios, bini move. Bin move. Mi ke bai te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, oh Dios, bo presencia ta tur kos. Nos ta kanta un bia mas, Spiritu Santu. Spiritu Santu di Dios, sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, bin move, bin move. Bin ke bai, Señor, bin ke bai. Te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, oh Dios, oh Dios. Oh Dios, bo presencia ta tur kos. Bo presencia, oh Señor. Bo presencia ta hasi un diferencia. Bo presencia, oh Señor. Bo presencia ta drecha situacion. Bo presencia, oh Señor. Bo presencia ta cambia atmosfera. Santu di Dios. Spiritu Santu di Dios. Sea bon bini. Sea bon bini. Santu di Dios. Spiritu Santu di Dios. Move kurason. Bin move. Ke bai. Mi ke E ora bai. pa revelá bo mes, o Señor. Ora bo Bini, o Señor. revelá bo mes. Oh Dios, bo presensia ta tur Bis'é bo kos. presensia. Bo presensia ta hasi un diferensia. Bo presensia ta drecha situashon. Bo presensia ta kambia atmosfera. Bo presensia ta trese libertat. Bo presensia ta trese libertat. Bis'é un mas bo presensia. Bo presensia ta hasi un diferensia. Bo presensia ta drecha situashon. Bo presensia. Bo presensia ta kambia atmosfera. Bo presensia, Señor. Bo presensia ta trese libertat. Bo presensia ta trese libertat. Oh sí, Señor, bo presensia ta trese libertat, oh Señor. Oh Señor, nos mester mas i mas di bo i nos ke mas i mas di bo, oh Señor. P'esei nos ta pidi bo, Señor, den momentonan aki, baha, oh Señor. Move, oh Señor. Libra, oh Señor. Konsolá, oh Señor. Duna nos forsa, duna nos amor i duna nos dominio propio, oh Señor. Laga bo gloria ba. Paso nos ke mira bo gloria, oh Señor. Baha, oh Señor. Transformá, oh Señor. Nos ke mira bo gloria, Señor. Nos ke mira bo gloria, Señor. Bis'é kanta p'e. Bis'é baha, oh Señor. Nos ke mira bo gloria, Señor. Oh sí, Señor, transformá, oh Señor. Nos ke mira bo gloria, Hasi nos manera bo ke pa nos ta, oh Señor. Nos ke mira bo gloria, Señor. Nos ke mira bo gloria, Señor. Oh sí, Señor, nos ke mira bo gloria. Nos ke mira bo gloria, Señor. Nos ke mira bo gloria, Señor. Tuma over, oh Señor. Tuma over, oh Señor. Nos ke mira bo gloria, Señor. Kambia situashon, oh Señor. Nos ke mira bo gloria, Señor. Oh sí, Señor, kambia situashon, oh Señor. Nos ke mira bo gloria, Señor. Nos ke mira bo gloria, Señor. Aleluya. Amèn. Oh, sigur, sigur, su presensia ta aki nan. Sigur, sigur, e ta move e kurason. I sigur, sigur, ku e ta konsolá. Oh, sí, Señor, danki. Danki, oh Señor, pa nos Dios. Danki, oh Señor, bo nòmber sea glorifiká, alabá pa semper i semper. Paso abo ta digno, oh Señor. Bo ta bon. Oh, nos Dios ta bon. Bo ta eens ku mi, amiga? Nos Dios ta bon. i e meresé tur honor i gloria. Amèn. Aleluya na su santu nòmber. P'esei nos ta bai kanta, Oh, give thanks unto the Lord. Pasobra e ta bon. Oh, sí, nos Dios ta bon. Oh, give thanks unto the Lord, for he is good. Yes, he is good. Oh, give thanks. Oh, give thanks unto the Lord, for he is good. Yes, he Nos ta kanta mas. Oh, give thanks. Oh, give thanks Gradisié, Señor. unto the Lord. Pasobra e ta bon. He is good. Yes, he is good. Yes, he is For he is worthy. He is worthy, worthy. Oh, he is good. Yes, he For he is. is worthy. Oh, he is worthy, worthy. For he is good. Yes, he is Nos ta good. mas. Oh, give thanks. Oh, give thanks Unto the Lord. unto the Lord. For he is good. He is Yes, good. he is good. Yes, he is good. Oh, give thanks. Oh, give Oh, thanks sí, mi alma, alaba unto al Señor. the Lord, for he is good. Yes, he For he is is worthy. He is worthy, worthy, for he is good. Yes, he is good. For he is worthy, worthy, for he is good. Yes, he is good. Gradisié. Gradisié, paso e ta bon. Nos Dios ta bon. Nos Dios ta bon. Sí, e ta bon. Sí, e ta bon. Gradisié, gradisié. Gradisié, paso e ta bon. Nos Dios ta bon. Sí, e ta Paso bon. e ta digno. Paso e ta digno. Digno. Nos Dios ta bon. Sí, e ta bon. Paso e ta digno. Digno bo ta. Digno, nos Dios ta bon. Sí, e ta Paso e ta digno. Paso e ta digno. Oh, digno di alabá. Digno, Digno pa adorá. nos Dios ta bon. Sí, e ta Paso e ta digno. Paso e ta digno. Digno, nos Dios ta bon. Sí, e ta bon. Paso e ta digno. Digno pa risibí tur alabansa. Digno, nos Dios ta bon. Sí, e ta bon. Paso e ta bon. Sí, e ta bon. Paso e ta bon. Paso e ta bon. Sí, e ta bon. Paso e ta bon. Paso e ta bon. Sí, e ta bon. Aleluya. Dios. Aleluya na nos Dios. Oh, e ta digno, e meresé tur honor i gloria. I e Señor aki ta bon. E ta bon pasobra. Siguidónan di Señor ta hendenan kontentu i felis. Dios no a bisa ku nos lo no pasa tragedia den mundu aki. Pero sí El a bisa nos ku E lo duna nos, nos su pas. Oh, esta dushi su pas ta. I obviamente, bo ta eens ku mi ku su pas ta dushi. Oh, e ta yena nos kurasonnan ku alegria, ku goso. Oh, danki, Señor. Amèn. P'esei nos ta bai kant'é, tin un lus kla den mi alma, we. Lus kla den mi alma, we, mas glorioso i bon kla. E ta lusa tur Esta dushi e pas di Hesus ta. Amen. Oh, nos ta duna testimonio di esaki. Oh, ki goso ta pa ta den e presencia di Dios. I kada dia di nobo nos ta biba pa grasia, nos ta biba bou di e grasia di Señor. Oh, su amor ta grandi. Oh, el a duna nos su grasia. I nos ta asina kontentu. Tur dia di nobo nos tin ku buska Hesus. Tur dia di nobo nos tin ku buska su forsa, pasobra riba nos mes nos no por. Oh Señor, danki, danki pa ta den nos vida. I nos ta kanta pa bo grasia i amor, nos ta renobá nos pakto. Nos ta pidi, Señor, drenta un biaha mas. Limpia, oh Señor, purifiká nos. Mi ta bin Hesus, mi ke renobá. Sí, Señor. Mi ser Ku e gran amor. Ku e gran amor. Mi a haña den bo, Señor. Ya den bo. Oh, sí, Señor. Mi sa ku tur maldat, oh Señor. Mi sa ku tur maldat, manchanan ku ta Den mi. Pronto lo kaba. Pronto lo kaba. Oh sí, Señor, pa bo gracia y amor. Pa bo gracia y amor. Bisele, Bin Jesús. Bin Jesús, riba mi den bo brasa. Mi keda semper bande bo. I asina bula mas altu ku un águila, pues mi ke risibí bo spiritu den mi. Pa bo gracia y amor. Ku mi wowonan mi ke kontemplá bo fas, konosé bo amor i krese den bo. Kambia mi pensar, oh Señor. Cambia mi pensar y siña mi di bo berdad cada dia mas. Pa bo gracia y amor, oh, bin Jesús, bin Jesús, y pa mi den pobreza. Mi keda semper bande bo. I asina bula mas alto ku un águila, pues mi ke risibí bo spiritu den mi, pa bo gracia i amor. Bin Jesús, bin Jesús. Bin Jesús, bin Jesús, riba mi den bo brasa. Mi keda semper bande bo. I asina bula mas alto como un águila, pues mi ke ricibi bo spiritu den mi, pa bo gracia y amor. Pues mi ke ricibi bo spiritu den mi, pa bo gracia y amor. Pues mi ke ricibi bo spiritu den mi, pa bo gracia y amor. Amén, aleluya, gloria na Dios. Oh, gloria na Señor. Amén. Señor Dios, abo so, abo so meresé tur gloria i honor. So sigui kanta na bo, sigui glorifiká bo nòmber. Paso abo meresé, abo Oh, sí, meresé Señor. tur honor i gloria. Nada di nos mes, sino abo so, Señor. Amèn, amèn. Kantando ku nos, abo so. Nos ta kanta abo so i despues nos ta pega mesora, Bo meresé gloria. Oh, tur honor i gloria na nos Dios. Abo so meresé tur e gloria. Meresé alabansa, oh Señor. Meresé alabansa. Di nos kurason, oh Señor. Fo'i mi kurason. Oh sí, Señor. Abo so, abo so, Señor. Abo so meresé tur e gloria, meresé alabansa. Fo'i mi kurason. Bisele mi ta kanta pa bo, Señor. Mi ta kanta pa bo, ku henter mi ser. Duna bo e gloria, ku bo meresé. Bendishoná, Señor. Bendishoná ta bo nòmber, oh Señor. Nos ta kanta abo so un bia mas. Amèn. Abo so meresé tur e gloria, meresé alabansa. Fo'i mi kurason. Oh sí, Señor. Abo so, Señor. Abo so meresé tur e gloria, meresé alabansa. Fo'i mi kurason. Bisele mi ta kanta pa bo, Señor. Mi ta kanta pa bo, ku henter mi ser. Duna gloria. Duna bo e gloria, ku bo meresé. Bendishoná, Señor. Bendishoná ta bo nòmber, oh Señor. Bisele mi ta kanta pa bo, mi ta kanta pa bo, Señor. Mi ta kanta pa bo, ku henter mi ser. Duna bo e gloria, ku bo meresé. Bendishoná ta bo nòmber, oh Señor. Bendishoná. Bendishoná ta bo nòmber, oh Señor. Bendishoná. Bendishoná ta bo nòmber, oh Señor. Bo meresé gloria i honra. Oh, alsa bo man na Señor. Ku nos man alsá na bo, Señor, nos ta adorá. Bo meresé gloria. Bo meresé gloria i honra. Ku nos man alsá na bo, Señor, nos ta adorá. Bisele grandi bo ta. Grandi bo ta. Hasidó di milager, oh Señor. Hasidó di milager. No tin niun manera bo. No tin niun manera bo. na Dios. Bo meresé, bo meresé gloria. I e honra, oh Señor. I e honra. Ku nos man alsá na bo, Señor. Nos ta adorá bo Nos ta adorá bo so. Bo meresé gloria. I e honra. Ku nos man alsá na bo, Señor. Nos ta adorá. Kanta, mi ke tende bo kanta. Grandi. No tin niun Gloria na manera Dios. bo. Oh sí, Señor. Niun manera bo, Señor. Oh sí, Señor. Grandi bo ta. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, Bo ta hasidó di milager. Bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo. Oh, Señor. Niun manera bo, Señor. Oh, sí, Señor. Niun manera bo, Señor. Niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Niun manera bo. No tin niun otro manera bo, Señor. Niun manera bo, Señor. Amèn. Aleluya. Aleluya na nos Dios. Oh Señor, ta bon. Oh sí, Señor. Bin Spiritu, bin. Spiritu di Dios ta move meimei di nos. Nos ta sinti e presensia di Dios. Amèn. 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 Laga nos sigui bisa Señor, bin mas profundo posibel den mi ser. Renobá mi, yena mi, hasi mi un kriatura nobo. Bin Spiritu, bin. Spiritu, bin. Yena mi, oh Señor. Yena mi, oh Señor. Gran unshon, oh Señor. Ku bo unshon. Bini, oh Señor, bini. Bin, Spiritu, bin. I guia mi, oh Señor. Ku bo gran unshon. Bis'é purifiká mi. Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder. Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Bis'é un dia mas, bin Spiritu. Bin, Spiritu, Yena mi, bin. oh Señor. Yena mi, oh Señor. Ku bo gran. Ku bo gran unshon. Bin Spiritu, bin Spiritu. Bin, Spiritu, bin. Yena mi, oh Señor. Ku bo gran unshon. Bis'é purifiká mi, oh Señor. Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder, purifiká mi, laba mi, renobá. Mi ke ta di bo Dios. Purifica mi, lava mi, renova mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder purifica mi, lava mi, renova mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios, oh Señor. Señor, mi ke ta di bo Dios. Sí, Señor. Señor, mi ke ta di bo Dios. Señor, Mi ke ta di bo, Dios. Gloria na Dios mi tur ke ta di Señor Dios. Oh sí, Señor. Amén. Nos teksto djawe meinta ta saká for di un Korintionan dies, dies versíkulo diestres ku ta bisa nos, Ningun tentashon fuera di loke hende ta pasa den no a bin riba boso. I Dios ta fiel, kende lo no permití pa boso wòrdu tentá mas ku boso por soportá. Ma huntu ku e tentashon, e lo proveé un salida pa boso por soportá, kerido rumannan. Pues, Beibel ta bisa nos ku nos Dios ta fiel. Anke kiko ku nos ta pasando aden, nos por keda konfia riba Señor. Ora nos mira den nos Beibel, nos lo mira kon Moises a pasa dor di pruebanan, dor di tentashon. Pero Señor a sòru semper pa un salida. Na momento ku nan ta tin sed di awa, no ta tin awa pa bebe, e Dios ku nos ta sirbi, e Dios ku nos ta konfia den dje, a laga awa sali for di baranka pa nan a bebe. Na momento ku nan ta tin hamber, ku no ta tin kuminda mas, Señor a laga maná Kai for di shelu, rumannan. David, un hòmber di Dios, ku na dado momento a bai den desobedensia, na dado momento ta na kareda pa su bida, pero Señor a sòru pa un salida p'e, mi rumannan. Pues ningun di nos no tin nada ku bin riba nos ku Señor no ta sòru pa un salida pa nos. Señor ta mucho grandi, mucho amoroso pa e laga nos pa nos cuenta den e tentacion cu nos ta. Si Dios, Señor ta bondadoso hermano. Señor hamas por laga nos desapunta. Pio ainda ora nos yama riba dje. E ta sintá atento. E ta pará kla den nos banda pasobra hopi bia nos ke keda bandoná nos. Pero na momentunan asina, ora nos ta pasando dor di aflikshon, dor di pruebanan pisá, dor di tribulashon, e ta mas serka di nos ku nunka. Laga nos kere esaki ku henter nos kurason pa nos mira e man di Dios move den nos bida. Rumannan, nos a pasa un aña den tribulashon. Señor a kuida pa nos. Señor a sòru pa nos ku awe nos ta akinan sintá òf nos oyentenan na kas por ta mirando, siguiendo nos. Pasobra Señor a cuida pa nos. Señor a sòru pa nos alma ta salbá i saná. Pasobra hopi di nos ta esnan cu a bira malu, pero Señor a sana nan. Amen. Ke versíkulonan aki, e palabra di meditashon aki, nos ta ban den un orashon. Spiritu bin, Yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bisa Spiritu bin, Spiritu. Bin, Spiritu bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Purifica mi, laba mi, renova mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder. Purifica mi, laba mi, renova mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Señor, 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 mi ke ta di bo Dios. Nos Dios ta muchu grandi pa nos keda sintá awe meinta. Laga nos ban dilanti e santu trono di di grasia di Dios na rodia, rumannan, ku asina nos por depositá nos petishonnan den orashon na su santu trono di grasia. Kaminda Señor ta sintá atentamente wardando nos bin ku nos petishonnan den orashon i súplika ku gradisimentu manera e ta spera di nos. Laga nos resa. Amante bondadoso Dios, nos Tata den shelu, bo nòmber sea santifiká i bendishoná awor i pa semper. Señor, nos ke gradisí bo pa e dia aki. Danki nos yama bo, Señor, i a lanta nos awe i mira kon bo ta bendishoná nos ku un dia nobo. Un dia, Señor, ku nos por tin speransa ku abo e Dios Todopoderoso lo kuida pa nos. Nos ta bin den bo presensia, Señor, konfiando bo ku abo esun ku a lanta nos awe lo bai kuida pa nos durante di e dia aki. Anke kiko ku bini riba nos, nos lo keda mira na bo, Señor. I Tata, danki nos ke ama bo, ku abo ta nos refugio i redentor. Abo ta nos lugá di skonde, o Dios. Bou di bo alanan nos alma lo wòrdu refreská. Bou di bo alanan nos lo haña speransa renová. Bou di bo alanan nos lo haña forsa, Señor. Bou di bo alanan, o Dios, nos por sosegá den Cristo Hesus ku a duna su bida pa nos, o Dios. Tata Santu, hopi ta e tribulashonnan ku ta bin riba nos. Pero, Señor, nos ta skonde bou di bo alanan, ku asina nos por risistí kualke tribulashon ku por bin riba nos. Asina nos por risistí tur e flechanan di kandela ku wòrdu mandá riba nos, ku abo mes lo desviá nan for di nos kaminda, ku abo mes ta esun ku lo paga nan, Señor. Ku abo mes ta esun ku ta sòru, o Tata. pa nos ta protehá kontra di tur tipo di opreshon ku por bin riba nos, o Dios. Tata Santu, manera bo a primintí ku ningun prueba ku bin riba nos lo no supasá nos forsa, pasobra abo ta esun ku lo sòru pa un salida pa nos, Señor, di forma ku nos por soportá kualke prueba, kualke aflikshon, kualke tribulashon ku por bin riba riba nos ku nos ta pasa den, Señor. Meskos ku bo a prohibé pa Moises den desierto, Señor, ku ora nan no ta tin kuminda, asina lo bo prohibé pa nos for di shelu, Señor. Di kualke forma ku abo so por komprendé esei, Señor. Abo ta prohibé pa nos di formanan sobrenatural, o Dios, ku nos no por komprendé kon bo a prohibé den nos nesesidatnan. Tata Santu Yehova Dios, meskos ku bo laga awa sali for di baranka, o Tata, asina lo bo laga awa brota den nos kurason, ku nos lo no haña set nunka mas, Señor, pasobra te awa di bo nos ta bebe, o Dios. Tata Santu, abo konosé kada kas di famia ku nan nesesidatnan, o Dios. Tur ku ta riba livestream, Señor, mi ta pidi bo, o Dios, Pa bo bendishoná nan kasnan di famia, o Tata. Pa bo prohibé den nan nesesidatnan. Pa bo Spiritu Santu move den kasnan, o Dios. Pa laba, limpia, purifiká kasnan di famia, Señor. Ku asina, o Dios, nan por biba den kasnan purifiká huntu ku bo Spiritu Santu. Kaminda tin enfermonan, mi ta pidi bo, mi ta roga bo, ekstendé bo mannan di gran poder sanador, o Dios. I sana, o Tata, sana, o Señor, den nomber di Cristo Jesus, Señor. I si tin algu maligno ku ta manifestando den nos ser, Tata, pa medio di Cristo Jesus mi ta pidi Bo pa rank'é ku rais ku tur kos, bent'é den fierno di kandela kaminda el a bini, o Dios. Ku asina sanashon por manifestá inmediatamente den nomber di Cristo Jesus, o Dios. Tata Yehova Dios den shelu, nos ke gradisí bo riba e meinta aki di ta skucha nos for di shelu. I nos ke yama bo danki un bia mas ku ta abo ta nos Dios, e Dios di shelu, e Dios ku a traha shelunan i tera i fuentenan di awa, e Dios ku a krea universo. Abo, Señor, ta nos Dios. I ki maravioso Dios nos tin! Ki Dios fiel nos tin! E úniko Dios bibu ku nos por papia kuné, kombersá kuné, rasoná kuné pasobra e ta skucha nos. I semper, o Señor, bo a kontestá nos, o Dios. Sea ku nos no ta gusta bo kontesta, pero bo a kontestá nos i semper bo kontestanan ta na nos fabor, anke por ta nos no ta mir'é, Señor. I nos ke gradisí bo ku ta bo ta nos Dios. Un Dios ku no ta tambaliá, un Dios ku ta para firme, un Dios fiel, no Dios di Babilonia, Señor. Danki, Señor, di ta skucha nos. I mi ta presentá bo nos predikadó djawemente. Mi ta pidi bo, o Señor, pa bo ung'é, pa bo dot'é ku Spiritu Santu, ku asina kada palabra ku sali for di su boka lo toka mente i kurasonnan. I lo fortifiká nos fe, o Dios. Danki di ta skucha nos, o Dios. Danki di lo kontestá nos, Señor. Den e nòmber di bo Yu, Kristu Hesus, Señor. Amèn. Danki, Señor. Danki, Dios. Spiritu bin, yena mi, o Señor. Mi ke ta di bo Dios. Señor, mi ke ta di bo Dios. Señor, mi ke ta di bo Dios. Señor, mi ke ta di bo Dios. Amen. A yega e momento ku Dios ta bai usa nos delegadonan pa nan por a pasa i recoge e ofrenda di Señor. I nos ta kanta, Stima bo, stima bo, o Señor. Stima bo, Señor, awe. Pasobra cuida nos, pasobra cuida nos. Di un manera especial, ta p'esei mi ta adorá bo. Alabá bo, Señor, alabá bo. Duna bo gloria, duna bo gloria i honor. Mi kurason ta yen di amor pa bo. Nos a bisa el un bia mas, stima bo, Señor. Stima bo. Stima bo, stima bo, Señor, awe. Pasobra cuida nos di un manera especial. P'esei mi ta adora bo, oh, alaba bo, duna bo gloria i honor. Mi curason Ta yen di amor pa bo. So we say, I love you, Lord. I love you. I love I love you, Lord, today. I love you, Lord, today. Because you care for me. Because you care for me. In such a special way. That's why I praise you. love you. I praise you. And I magnify. I magnify your name. That's why my heart is filled with praise. I love you. I love you. I love you, Lord. I love you. I love you, Lord, today. Because you care for me. Because you care for me. In such a special way. In such a special way. That's That's why why I praise you. I lift you up. I lift you And I up. magnify your And I name. magnify your name. That's why my heart is filled with praise. That's why my heart is filled with That's why, that's why my heart is filled with praise. My heart is filled with praise. That's why my heart is filled with praise. That's why, that's why my heart is filled with praise. O si nos ta pidi Señor. pa bendishoná kada alma ku por a duna un ofrenda i multipliká pa bosan kada unu. A yega e momento ku nos lider spiritual, Dòkter Laisha Licenia, ta bai kibra e palabra di Dios. Laga nos risibié ku un fuerte amèn. Bin Spiritu di Dios. Bo ke su presencia bo mainta berdad. Cual di bisa Señor nos ta gradeci bo ku ta mei di nos. Caminda e Spiritu di Dios ta, tin libertad. Caminda e Spiritu di Dios ta, tin victoria. Haleluya. Caminda e Spiritu di Dios ta, enfermonan ta wordo sana. Siegunan ta mira, surdunan ta tende, bida ta wòrdu transformá pa e poder di Spiritu Santu. O, bin awe mainta, Señor, un biaha mas. Ami ke por lanta para bisa, Señor, bin. Mi sa bisa, Señor, bin, baha riba mi. Lanta para awe mainta, bisa, Señor, bin, bin, Señor. Sí, Señor. Bin, Spiritu, bin. Llena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bin, Spiritu di Dios, sí, Señor. Bin, Spiritu, bin. Llena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Oh Señor, awe mainta, purifica nos, oh Señor. Lava nos, Señor. Renova nos, oh Señor. Sana nos, oh Señor. Ku bo poder, laga e pa awe mainta, Señor. Toka, Señor. Oh, purifica, Señor. Lava un awe mainta, Señor. Bo ke ta dicho awe mainta, Señor. Spiritu bin, llena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Come Spirit, come Spirit, come Spirit, bin Spiritu di Dios. Descende ku unshon fresco na e momento ki Señor. Ungi bo sirbidó, toka bo pueblo awe mainta. Señor, siguiendo via página di Facebook, Señor. Bate nan casa awe mainta. Bate en corazón te mira bo awe mainta, Señor. Renobé, Señor. Toké, oh Señor. Labé, Señor. Purifiké, Señor. Lava su casa, su salud awe mainta, Señor. Den e nomber di Jesús. Ku bo poder. Purifica mi, lava mi, renova mi, sana mi, oh Señor. Purifica mi, lava mi, renova mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Oh, sí, Señor. Mi ke ta di bo, Señor. Usa mi awe, Señor. Mi ke ta bo instrumento awe mainta, Señor. Señor, mi ke ta di bo Dios. Mi ke ta bo instrumento awe mainta, Señor. Papia, Señor. Señor, Revela, Señor. Inspira. Aleluya, aleluya. Spiritu di Dios, den momento aki, baha ku unshon fresco riba tur den e sala aki. Bo a primintí nos, Señor, ku lo bo drama di bo Espíritu riba tur karni. I ora e Spiritu baha riba nos, Señor, kosnan grandi lo pasa. Bo Spiritu ta trese libertat, e ta trese bida nobo, e ta trese transformashon, e ta sana, e ta restourá. E ta trese e presensia di Kristu den nos i meimei di nos. Move awe meinta aki den, Señor. Pasobra un kas ta habriendo pa bo palabra. Un hende sintá na kas mester di un toke di bo awe mainta, Señor. Un hende sintá delante su pantaya, oh Señor, unda ke ta awe mainta? Ku bo Spiritu Santu por baha, hasi diferensha. Ku e Spiritu ku a baha riba bo, Señor, ku bo por a bisa awor, esnan ku ta liber, esnan ku ta mará na kadena ta liber. Esnan oprimí por ta liberá, Señor. Papia bo e meinta, bo yunan ta tende, den e nomber di Jesus, pueblo di Dios ta bisa, Amen. Ke ta bendiciona bo, bo tuma bo asiento. Invitando un y tur cu awe meinta bo ta mirando. E mensahe dje awe meinta ta un desafio. E ta un desafio for di shelu. Hesus ke bisa un hende awe, Bin serka mi, bin kaminda mi manda bo, i lo bo mira kosnan ku bo wowo no a mira promé, ku bo orea no a tende, ni a subi na bo pensamentu loke Dios tin prepará pa bo pa esnan ku lo bin. Yahweh mende p'esei bo tambe na kas i tur den e sala ki den momento bo tin algun minüt pa bo kohe bo telefòn I bo ta share e invitashon di Hesus aki ku bo amigunan, bo sernan stimá. Awe por nifiká un dia nobo den nan bida. Si nan rospondé i bin, sirkunstansha lo kaba, lo kambia. Lo tin kadenanan kibrá, enfermonan saná, pekador salbá, o hende tumbá abou lantá, hende kibrá restourá, hende ku ta yora lo stòp di yora den e nòmber di Hesus. Bin i lo bo mira. Bai página Iglesia Ora di Poder, share awe mei ta like e página aki i lo bo bin ta mira loke Dios tin pa bo awe mei ta. Papia Señor, awor nos ta kla ministra Señor. E bo di San Juan capítulo 9. Abri bo Bijbel ku mi mainta, ta bon pa habri Scritura. San Juan capítulo 9. Nos un historia sumamente interesante. Bai volumen tiki dje mic pa mi, George. Dice bai volumen dje mic un tiki. San Juan capítulo 9. Ok. Nos ta bai un tiki asina aki so. Ok. San Juan capítulo 9. Zonido so, volumen so, nada nada otro. Mi ta gusta zonido, pero eso fue, ey, ok, ok. Volumen so ban tiki asina aki. Ok. San Juan capítulo 9. Nos cuminsa lesa versículo 1 bin abou. Un historia cu Juan so ta skibi. E otro discípulonan no ta skibi. Atencion, tin bia mi ke pa bo sa cu Juan tabata e discípulo cu ta worde yama e discípulo stima. E ta ok asina ey. E discípulo stima. E discípulo cu ora bo mira na e cena e anochi ey ta e discípulo cu ta drumi riba e pecho di Jesus. Tabata un dje discípulo mas hoben cu tabata cu Jesus. E homber aki tin un relashon personal masha serka ku Hesus. I bo ta nota ku miéntras otronan ta skibi diferente historianan bíbliko, hopi dje historianan di mas impreshonante ku ta toka mas ta wòrdu skirbí pa e homber aki, e hóben aki, Juan. Mi ke pa bo sabe mainta, si bo tambe desaroyá un relashon íntimo ku Señor, tempu kuné, riba rudia kuné, drumí ta skucha su palabra, mi ke bisa bo, e ta revelá bo kosnan ku bo wowo no a mira, bo orea no a tende, loke hende no por revelá bo, Dios lo revelá bo ora bo tin tempu personal kuné. Kristianismo ke men tempu personal ku bo Señor. E ora di San Juan, San Juan capítulo 9, versículo 1, su kuminsá lesa, I ora Hesus tabata pasa, el a mira un hòmber. ku tabata siegu for di su nansementu. I su disipelnan ta puntr'é un pregunta basta interesante, bisando, Rabi, Maestro, abo ku tin kontesta pa tur pregunta, abo ku tin tur konosementu, Rabi, bisa nos, ta ken a peka, e hòmber aki òf su mayornan ku el a nanse siegu? Hm, bo no tin un bon pregunta? Bo ta mira un, Hesus ta pasa. Un hòmber 38 aña den tempu i siegu ta nifiká tambe rechasá. Hopi bia si bo nanse siegu ta kuminsá fuer tin maldishon riba bo. Anto bo ta nanse siegu 38 aña largu. Hopi bia bo ta terminá, bo ta mira malá di historia tambe. Hòmber ta bira un limosnero. Limosnero ta pidi, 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 hende ta rechasá bo, trapá bo. Bo ta puntra e pregunta, Kiko un mucha por a hasi robes promé ku el a nanse pa e nanse siegu? E ta hustu ku un yu ta nanse siegu? E ta fèr ku un hende ta nanse den situashon asina? E ta hustu? Bon pregunta. Anto nan por òf ta su mayornan. E pensamentu tin bia ku e e maldat ta pasa di generashon pa generashon. Ma e ta hustu, mi ta puntra bo mainta, bo mayor a hasi kos robes, e ta fèr pa abo nanse siegu? Klap e mayornan ku ceguera anto, Señor, dikon ami? Hasi nan siegu tòg, dikon ami? Dikon e yu ta nanse siegu? Dikon Señor no ta bisa hasi e mayornan siegu, duna glaukoma, loke sea nan ta bira siegu, dikon e yu ta nanse siegu? Pregunta difísil. Pregunta difísil. Pero danki Dios ku nan a puntra Hesus e pregunta aki, bo sa. Pasobra serka hende tin kos ku nos no por komprondé. Tin kos imposibel, ma serka Dios tur kos ta posibel. Tende Hesus aki. Hesus ta kontestá i ta bisa, Ni e hòmber aki, ni su mayornan no a peka. Hmm, ta ken a peka anto? Ken a peka anto? Señor ta bisa e hòmber aki no a peka, e no ta pagando kastigu, e no hasi nada robes ke ta sufri asina aki. I su mayornan tampoko, dus e no ta pagando debe, frakaso, fayo, konsekuensha di su mayornan ku el a nanse siegu. Tene su kontesta awo. Ata e kontesta dikon e hòmber a nanse siegu. Ma e rason pa kua e hòmber aki a nanse siegu e bebida aki di sufrimentu i doló ta pa e obranan di Dios, haleluya, wòrdu manifestá den dje. Señor ta bisa, algun bia l'e permití hende den sirkunstanshanan difísil, inhustu, Pero bo sirkunstansia ta bira e oportunidat pa e obranan di Dios, pa e poder di Dios, pa e gloria di Dios keda manifestá den bo. Ke bo ta bisa awe mainta? I mi ke bisa bo, ora Dios manifestá ku su obra i su gloria, Lo bo bisa asta, Danki Dios, ma nan se siegu. Mi ta ripití, ora Dios manifestá ku su poder, ku su obra, ku su gloria, e ta bisa, e sirkunstansha aki ta pa ami mustra ki klase di Dios mi ta i kiko mi por hasi. Awe mainti ora ei, nos tambe ta puntra, Dikon ta nanse muchanan ku defekto? Dikon ami ku a kuida kisas abo ku a kuida, kuida bo salú, bon huma, bon bebe, etsetera, ora e diagnostika ku un kanser? Dikon? Abo ka protehá o abo a mainta mi sa ku ke un hende ku foi chikitu Bo a wòrdu abusá, maltratá, rechasá. Bo ta puntra, Dikon? Kiko mi a hasi? Bo ta den un situashon ku ta kousando bo pa yora, lamentá, frustra, puntrando Señor, Pero dikon? Dikon kisa bo rumannan ta otro fo'i bo? Dikon ami ta asina aki, Señor? Dikon ama nan si mi rumannan tur a kaba universidat? Ami, ami ta struggle, Señor. Kisas na un nivel mas abou sin por kaba. Un hende puntra obviamente dikon, dikon mi no logra den bida, den mi estudio, dikon, dikon mi no tin un mama pa guia mi, un tata pa guia mi, dikon malanta mi ta kore meskos ku tawe, mama, mama un tei, papa un tei pa mi, dikon mi a nanse den desventaha asina aki? Oh, mi ta kisas awe den den bon futuro, of mi sa unda bo ta, unda bo ta awe mainta, mi sa unda bo ta awe mainta, bo ta puntrando dikon, unda Dios ta, dikon bida ta asina unfair, dikon net ami for di infansia rechasá, tentá, awe bo tin kompleho, nan a tentá mi, yama mi na nishi kiko, oreki, dikon Señor, kiko mi a hasi pa meresé esaki? Un ku awe mainta, tambe bida a bai bo robes, bo nogoshi a bai bo robes, bo relashonnan a bai robes, bo a kasa un bia, bo a pasa mal ratu na man dje promé kasa, mal ratu di esun di dos, te bo a bisa mi no ta kasa mas, dikon mi tin tantu mala suerte? Algun ta puntra awe mainta. Dikon mi a wòrdu bandoná? Dikon mi debe tin oportunidat? Dikon mi tin den desventaha? Un ta puntra awe mainta. Miéntras ku e pregunta ei ta lógiko, e ta un bon pregunta, seguramente e disipelnan a puntra Hesus tambe, Awe mi tin notisia pa bo. Stòp di gasta bo tempu i tempu presioso akusando otronan, yam'é bo mayor, yam'é bo pareha, yam'é un tio, un tanta, un hende, un abuelo, un hende ku no a eduká. Stòp di gasta bo tempu buskando dikon bo a nanse asina aki. Stop ba pasa asina aki den bida, stop di gasta bo tempu trahando falta riba mama i papa i hende ku ku ni tei mas. I deskubri esun ku bisa bo, ba nanse asina aki, esun ku a forma bo ke bisa bo, ami a forma bo asina aki pa mi obranan wòrdu manifestá den bo. E ta bisa awe mainta, Señor a bisa, ok, ken tin falta, ken tin falta? Pa loke a pasa aki. En bes di gasta bo tempu awe mainta puntrando dikon, pasobra e disipelnan tampoko no a kontesta. Mi ke invitá bo dikon no sigui gasta mas tempu riba e pregunta aki, dikon bo no por kambia loke a pasa ayer. Den bida no gasta energia riba loke a pasa ku bo no por kambia. Loke a pasa, a pasa. Loke ex, mi sa ex kiko a hasi, ta ayera. Loke mama i papa i wela, bisiña, e a hasi, ta ayera. Loke e homber a hasi, e muher, e jefrouw di skol a hasi ta ayera, bo no por kambi'é. I ora bo keda puntra ta dikon, ta ken su falta, ta ken su falta, basikamente bo ta bisa e otro persona aki, si ta bo tin falta, abo mester drecha mi asuntu. Tòg? Si mi bisa bo ta bo tin falta, drech'é. Tòg? Esei bo ke bisa. Mi ta puntra bo, e hende ku a kousa bo e daño, bo ta kere drech'é pa bo? Bo ta bisa na un otro hende fix bo asuntu pa bo. Anto guess what? Kiko bo ta hasi ku esun ku hasi bo daño ei ya ta morto den su graf pa dies aña pasá kaba? Ki bo ta hasi esun ku hasi bo daño ei ta tin tin 25 aña fei bo bida, el a sigui su bida aya banda. Kiko bo ta hasi? Ora e hende ei ya un tei mas. Pakiko hasi bo tempu awe mainta bisando otro hende pa fix bo? Tin bia nan sali for di bo bida kaba. I mientras bo ta keda buska ta ken su falta, bo ta keda buska ken su falta, ruman bo no por progresá. Mientras bo den e buska di ken buska blame, bo ta den e, e, nos e, e blame game ei, bo no por move dilanti. Si obviamente bo bin ta akusá bo mes, stòp di akusá bo mes. Hopi nos mester pordoná nos mes. Bo no tabata sa mehor. Bo no tabata sa mehor. Tin hende bisa, awe mi tabata sa, ta desishonnan robes ku bo ta mi mes fal. Stòp di kansa bo kabes. Tin kosnan ku bo pasa den, desishonnan robes ku bo por a tuma, ma Dios tabata sa. Mi ta puntra bo. Si bo a kasa ku hende robes, Dios no por a evitá pa bo no topa hende ei? Un hende no por a bisa bo. Hopi kos den bida, laga mi sa bo meinta, nada ku bo pasa den, ora bo ta un di Dios su skohinan, un ku di antemano el a bisa, mi tin un propósito pa mi obra, pa mi wòrdu manifestá dje, pa mi gloria, nada ku bo pasa den ta pèrdí. Yama bo ayera, bo bendishon mi ke bisa bo meinta. Mi ta bisa no, komportá, komportá. Mi sa, mi ke bisa bo meinta, yama bo ayera, bo bendishon. E kosnan ku Dios ta bai hasi, e kosnan grandi ku Dios ta bai hasi, e nivel ke ta bai hiba bo, bo ta bisa asina aki, Loke m'a pasa den, loke m'a biba ta nada kompará ku e hende ku mi ta awe. Mi sa den ken mi fe ta, e hende ku Dios a forma, ku el a restourá awe, mi ke bisa bo. Mi ta yama Dios asta danki. By the way, mi ta yama Dios danki pa frakaso. Mi ta yama Dios danki pa frakaso di mayornan. Manera un biaha un ruman di ku mi, e ta yawe mente, di ku mi, di ku mi, puntrando pregunta. Mi di ku ne, danki Dios pa frakaso o fayo di pai ku awe bo tei pa glorifiká Dios. Amen. Bo tei? Bo tei mi ruman? E tei. Di danki Dios pa un fayo di pai, pero awe bo tei. Bo ta un instrumento. Dios a bisa bo e meinta, stop di blame. Bo sirkunstansia, bo bida, loke ta awor bo biba ta un oportunidat pa Dios por kambia bo sirkunstansia. Pero awe meinta nos ta ban na historia. Hesus ta pasa i Hesus ta mir'é. Hesus ta mir'é. E Bijbel ta bisa ku e tabata sa, e tabata sa ku e tabata siegu for di su nansementu. E tabata sa ku e tabata siegu, Hesus a mir'é. Bendishoná bo ta awe mainta abo sinta aki den. Paske Bijbel ta bisa mi, No tin niun hende ku ta buska Dios. San Juan kuater bin niun hende no por bini serka mi ku e Tata ku a manda mi no a hal'é. Si bo ta aki den awe mainta pasobra bo ta un dje esnan ku Hesus a mira. Abo mirando awe mainta, Hesus a mira bo. I el a pasa. I Bijbel ta bisa nos, pa esnan ku Hesus mira, esnan ke konosé, tende palabra di Dios aki, i no sa ku tur kos ta obra huntu pa bon, a obra huntu pa bon, pa esnan ku a stima Señor i ku ta yamá segun su propósito. Bendishoná bo ta ku esun ku a pasa awe a mira bo. I no ta koinsidensia. Hesus a pasa ku nan, el a mira bo. Awe mainta, el a mira bo kondishon. By the way, bo sa ki Beibel ta bisa nos? Promé ku bo wòrdu formá, ya el tabata konosé bo. By the way, tende Hesus aki, tende Beibel aki. E dianan ku lo bo biba, Salmo 134, si mi no ta ekiboká, ta bisa asina aki, E dianan ku lo bo biba ta skibí den mi buki promé ku bo biba nan. Dus promé ku bo nanse tur loke el a pasa, Señor a bisa na 2021 bo lo bo pèrdè bo trabou den pandemia. Dios tabata sa. E tabata sa, e di, bo supstansia sin forma mi a konosé, keme el a krea bo. Dios tabata sa tur kos. I nada lo bai diferente for loke Dios konosé, pasobra Dios ta, e ta omnisiente, e ta omnipresente, e sa tur kos. Ta meinta e tabata sa. Anto awe meinta e tin kontesta pa e pregunta aki, Ta ken su falta? Tende Hesus awor for dje lepnan di Hesus, No ta e hòmber ki a peka, ni su mayornan, ma pa e obranan di Dios keda manifestá den bo. Awe mainta, bo no a peka. Un ta bo falta. Bo wòrdu formá asina aki. Bo ta tin, mara bo tin tur konosementu. Bon por yuda. Mi ta puntra bo awe mainta, Bo a skohe pa bo nanse? Bo a skohe pa bo nanse? Bo a skohe, aba skohe kon bo ta nanse? Bo a determiná kon bo karakter bai ta? Bo a determiná esei? Bo ke mi awe mainta bo no tin falta. I stop di blame ningun hende. Pasobra awor Hesus ta kontestá di bisa aki, Loke a pasa aki ta pa mi obra keda manifestá den dje. Hesus a bisa, Ami ta tuma e kulpa. Ami ta tuma responsabilidat. Loke a pasa ei, esun ku a forma bo te a forma bo asina ei. Bo no tin kulpa den asuntu aki. E ta bisa asina ki ora ei, Ami a forma bo asina aki. Mi tabata sa kon bo bida lo bira i mi a ninga di intervení. M'a laga e bida di bo su kurso. Mi a permití, m'a mira diabel pone man riba bo, pasobra mi ta Dios di maldat, sí. Pasobra e enemigo a bin pa hòrta, mata i destruí. M'a mir'é bin pa destruí, pero mi no a pone man, mi no a bisa kita su man. Mi tabata sa, mi a formá bo asina aki, mi tabata sa. M'a mira kilo pasa ku bo den matrimonio, komo mucha na skol, m'a mira bo wòrdu tentá, m'a mira enemigo pa destruí bo. Pero mi a permitié, bo sa dikon? Mi tin un obra pa demostrá den bo bida. Mi debe demostrá atraves di bo ki klase di Dios mi ta. Mi poder ta wòrdu demostrá den bo. Di p'e rason aki mi a forma bo, pa mi nòmber wòrdu proklamá den henter mundu atraves di bo. Oh, obviamente bo ta special pa Dios. Bo ta special pa Dios, obviamente. Mi ta sinti gana di aplaudí mi Dios, obviamente, pasobra mi Dios ta bon. Es mas, manera Pablo ta bisa, mi ta gradisié asta pa e sumpiñanan den mi karni. Mi ta aplaudí asta pa e frakasonan, Señor. Mi ta alabá bo pa loke bo no a hasi pa mi, Señor. Ora bo komprondé obra di Dios den bo bida. Hesus ta bisando asina aki, wak. Ami a traé asina aki. Akaso no ta e ta duna bida? E di, Ami a forma, esun ku a forma bo ke bisa bo, Mi a forma bo asina aki, pa mi wòrdu glorifiká den bo i mi poder keda manifestá. Mi a permití abuso, rechaso, desventaha pa e obra di Dios keda manifestá den bo. Mi a permití mayor deskuidá bo. Mi a permití kasá bandoná bo. Mi a permití kisas ku bo no por a siña na skol. Mi a permití bo nanse den un bario kaminda ta biba rondó di bo bandidu. Mi tabata sa. Mi a permití bo nanse yu di tal i tal i tal i tal i tal. Mi a mira fei ken bo a erf. Mi a mira ke a pasa ku bo. O mi a mira, ku otro palabra, asta mi ke bisa bo awe mainta, mi a plania. Mi a plania bo sieguedat. El a bisa, No, mi a plania, mi a permitié pa mi obranan keda manifestá den bo, ku di otro manera no por a keda manifestá. Mi ta puntra bo awe meinta, si Hesus a pasa i mira un hóben sintá e bou sprenchi sprenchi ku ta mira, tabatin oportunidat pa obra di Dios keda manifestá? Si el a pasa, e hóben tabata sprenchi sprenchi vital, tabatin oportunidat, tabata pa e tabatin chèns pa Dios su obra keda manifestá? Pens'é, laga e senk awe mainta. Laga e senk awe mainta. Pues el a bisa, m'a bin pa esnan ku ta malu, esnan ku ta bon mester di dòkter, pero m'a bin pa e obra di Dios keda manifestá den nan. E di, e di, m'a bin, m'a permití. M'a permití sieguedat, m'a permití imperfekshon, m'a permití defekto, m'a permití, oh, algu mi obviamente, sí! Pa un ku tin gana di un kasá, sin por haña, bo ta soltera keta, yama Dios danki pa mainta! E di, m'a proponé pa bo ta soltera. Ta p'esei e kos no funshoná. Ta p'esei Buchi a bai, Juan a bai, mi sa ken a bai, Wincho a bai, bo sa dikon? E manera mas poderoso ku mi por usa bo, demostrá mi poder den bo, ta ora bo ta soltera. Ken ta wak mi straño e mainta? Ken wak mi straño e mainta? Bo no ta kere ku den bo Dios por demostra su poder? By the way, tin trabou ku abo por hasi ku niun hende kasá por hasi. Tin hende ta bisa si, pero kon por ta? Ami bida, ruman, mi ta soltero, pero mi tin tres yu ku tres tata. Atenshon, no wòri. Ora Dios haña bo den su man, laga hende bisa loke nan ke. Ma ora Dios tin bo den su man, e obranan ke lo hasi, mi ke bisa bo, tur rudia lo dobla, tur lenga lo konfesá, Señor a obra den dje. Si no ta ta pa Señor, unda lo e ta awe? Oh, danki Señor. Danki Señor. Oh, ave mainta. Mi ta puntra bo. Mi ta puntra, pero kon Dios por haña krédito fe homber siegu? Mas bien bo ta bisa, mi gloria den bo ta mira tòg, pa mi bisa kon bon e ta mira. No. Dios ta gloria den loke no ta kla. Mi ke puntra bo, ave mainta, si un kos ta terminá kaba, Komo bo gloria den dje? Si e trabou ta perfekto, ki kredito bo por tuma? Bo ta ei? Kurason, bo sa, si un kos ta bria kaba, komo bo bria? Si awor aki mi sali afó den den e mèrdia aki, mi tin un lus pa sende, mi tin un flashlight. Mi habri e porta ei, to mi para wak den solo. Ku mi flashlight. Flashlight bria! Bo ta mira algu? Lo bo mira mi flashlight? Bo sa unda flashlight ta bria? Den skuridat. Den skuridat. Tende Pablo aki, mi ta gusta e tekst aki. Wak e buki di Prome Korintio kapitulo uno. Prome Korintio uno, wak e tekst aki. Prome Korintio uno. Tende Pablo papia aki, Korintio uno, versíkulo 26 te ku 29. Awe mente bo sirkunstansha di abo ku ta mirando tambe oportunidat pa milager, oportunidat pa kosnan grandi keda manifestá. Dios no por gloria den trabou terminá, e por gloria den vas ku ta kla kaba. Esun ku mester forma e ta gloria den dje. E por tuma krédito, ta den e proseso Dios ta gloria. E ta gloria, atenshon, Dios su poder awor mester den e proseso, no den e produkto final. Ora bo wak e vas, bo ta bisa ta un man a trah'é, ma Dios su gloria ta den e proseso i no produkto terminá. Obviamente ora ei, Promé Korinto unu 26 ta bisa asina aki. P'esei konsiderá boso yamada, rumannan. Awe mente mi ke pa bo sa, bo ta hende speshal. Hende ku Dios yama, no? Hende ku Dios mira, bo no ta ken ku ta. Tende Hesus aki, Ta mi karnénan ta tende mi bos. Esnan ku mi a konosé di antemano, ta nan lo tende mi bos. E di, Mi karnénan ta tende mi bos. E ta bisa ora ei, Promé Korintionan unu, versíkulo 26 pa 29, ta bisa asina aki, P'esei, konsiderá boso e yamada, rumannan, ku no bo tin hopi hende sabí segun karni. Kisas awe, segun karni, segun mundu djawe, bo no ta sabí. Sa bo no tin un título, bo no kaba skol, bo no kaba ni bo zesde klas, bo ta práktikamente bo ta nèt lesa ku skibi nèt nèt, ei su pa yega. O Señor ta bisa wak, mi, mi no ta skohendo hende sabí segun mundu, segun hende. Ni hende poderoso, ni hopi hende nobel. Sa bo bisa obviamente, mi fam ta un fam masha koriente, ni nada. Ma tende aki, ma Dios a skohe e kosnan bobo di mundu. Abo ke ta bisa bo bai skol, bo tin esaki, bo tin esaya, bo tin esaya, mi ke bisa bo mainta. Abo Señor a scoge. Bo mira hende sin scol, amo mira hombernan di Dios. Nan bisa bo ta zesde klas ma caba. Zesde klas so ma caba. Pero awe ora bo mira con nan ta papia. Si bo mira awe nan para duna charla dilanti academico, nan ta puntra, ta unda esaki a sali? Unda esaki a sali? Pasobra lo wòrdu yamá pa Señor. E hende, ora Dios tin bo den su man, oh awe mainta mi Dios danki pa ku se bobonan, esnan ignorantenan no ke bisa. Tende Señor aki, mi a skohe kosnan débil di mundu pa brongosá e kos ku ta fuerte. Kisas bo ta bisa bo por ta débil, e di mi ta bin usa abo pa bergonsá e fuertenan. E ta bisa bo mainta, mi a skohe kosnan ku ta nada. Tin kas hende bisa bo bo no ta nada. Hende ku bo tende kisas bo no ta sirbi. Hende por a bisa bo, maldita sea di a maña bo. Maldita dia mi a kasa ku bo. Bo hende ka tende bo no ta sirbi. Tende Señor aki. Ami a kue loke ta nada, loke hende bisa ta nada, loke ken a bisa ta nada, pero pa mi demostrá ki kos grandi mi por hasi di bo. Mi a hasi bo algu pa demostrá esnan ku ta kere anda kos ku nan ta nada. Esei Señor bisa obviamente. Pa ningun hende no gaba dilanti di Dios. Pa ningun hende no gaba. Señor bisa wak, mi a scoge hende, no? Bo sa Dios e Dios aki. Ora haci su trabou tambe lo bo bisa sigur. Bo por bisa cu seguridad, si no tabata pa Señor, esaki lo no por a pasa. Bo sa hopi su milager ta straño. Bo ta corda un bia ta su milager. E ta lanta e Lazaro, e ta bira di cuater dia. Ora tur kos ta parse pèrdí, Señor ta gusta ora e kos ta parse pèrdí. Kaminda ta bisa, No tin speransa pa esaki, esaki no ta bira nada, le ta siegu, le ta limosnero, nan a deklará, nan a pinta bo futuro a kaba. Ma Señor ta bisa, Ami ta e Dios ku ora mi kambia historia, mi bòlta e plágina, i loke mi skibi, hende lo bisa. Un milager sobrenatural a tuma lugá. Realmente, Dios ta kla pa hasi milager sobrenatural den bo bida, demostrá su poder den bo bida. Pero ora ke bisa bo, M'a traha bo asina aki, pero esaki no ta e produkto final. E di, El a wòrdu formá asina aki. Ami ta tuma e kulpa. Asina aki m'a form'é. Pero esaki no ta e produkto final. Warda bo ta mira. Warda bo ta mira. Ora e pasa den mi proseso, mira e produkto final. Mi no a permiti, mi no a prevení. Pero awe mente mi ke bisa bo, no konformá bo mes, ni keda lamentá. No keda lamentá, skucha bon, no keda buska kulpa, pero no konform'é bo mes tampoko den situashon ku bo ta awe mente. Laat mi ripití un bia mas. No keda lamentá bo ayera. No keda blame mama, tata, pasado. No keda zondra, amargá, no, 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 no. Pero tampoko konformá bo mes ku e situashon ku bo ta den. Pasobra Señor a mira e obra terminá. Bo sa tin hende ta gusta bisa esaki, tende aki. Anto obviamente Dios libra bo di esaki. Ta esaki mi ta, ta esaki mi ta keda. E resèpt pa bo frakasá den esaki ta frakaso. Ta e desishon di keda manera bo ta. E desishon di bisa mi no ta kla pa progresá. E desishon di bisa kiko mas? Ta asina ki mi ta. Ma mir'é no broma hasi ku nan frakaso. Mi ta wende no, laga mi sa bo, mi ta wende, mi ta hopi, mi ta wende, mi ta rabia masha lihe mes. En bes di por rekordá bisa Señor tin un trabou pa hasi bo ta broma kon lihe bo ta rabia. Ami ta wende no laga mi no tin pasenshi pa nada, mi tin sin pasenshi. Mi ta un hende no, mi ta un hende, mi ta un hende hopi, laga mi bisa, mi ta un hende hopi, hopi brutu, mi sa kon brutu mi ta. Anto bo ta bisa we mainta, no laga nan buska mi. Anto bo ta defende bo posishon. Anto tin bia di bèrdat, bo sa ki a pasa? Pa bo a sobreviví algun bia, pa bo a sobreviví atake, pa bo a sobreviví tentamentu, pa bo a sobreviví desventaha, bo a desaroyá mekanismo di defensa. Bo sa tin hende awe ku no ta papia ku niun hende será den nan mes. Bo sa dikon? Fe chikitu nan awor nan nan a deskonfiansa. Nan por a konfia hende, hende hasi nan daño. Paske bo ta kuminsá pensa, ami ta un hende hasi mi daño, mi no ta papia nada ku niun hende. Bo a bai konta bo mama ki a pasa, ki tio, kiko a hasi, mama no a kere bo. Oh, algo a pasa na skol, nan a na bo straf por nada, nu e na kere ba sera, bo no ta konfia niun hende mas. Bo ta bo ta grita, grita, tur kos ku bo ta grita, grita, bo ta zundra, bo ta agresivo, dikon? Pasobra bo por a defende bo kurpa. Ora bo mira mayor, anto bo menta, no konformá bo mes si ku e hende ku bo ta, pasobra Hesus a yega. E ke bisa bo kaminda bo ta aki no ta produkto final. Awe menta, no konformá bo mes si ta hende frakasá. No konformá bo mes ku bida mediokre. Pasobra Hesus a bisa, Enemigu a bin pa hòrta. mata i destruí. Ma ami a bin pa boso tin bida i bida na abundansia. Bo mehor ta na kaminda. Bo dianan grandi ta na kaminda. Bo milager ta na kaminda. Bo sanashon ta na kaminda. Kosnan grandi ta na kaminda bo mainta. No konformá bo mes. No konformá bo mes awe mainta. Bo no ta krea mediokre, bo no ta krea pa frakaso, bo wòrdu krea pa viktoria i triunfo den e nòmber di Hesus. Bo sirkunstansia ta djis un oportunidat pa e obranan di Dios keda manifestá den bo. O si Señor. Mi stop di broma ku rasgonan malu di karakter. Mir'é mas bien komo esaki ta produkto no rafiná. Ta e produkto ku bo ku bo skohe. Bo no a pidi pa nan asina aki, pero awe mei ta skucha bon. Bo por skohe sí pa permití Dios hasi diferensha den bo bida. Bo no a skohe, bo no tin e kulpa ku bo ta asina aki. Ni abo ni bo mayornan tabata Dios su plan. Pero awe mainta, sí, bo por skohe awor pa permití e obranan di Dios keda manifestá den bo bida. Esaki sí ta bo eskoho. No importa kiko ayera a trese, awe mi ke bisa bo, tin oportunidat pa bo skohe pa e obranan di Dios, e obra glorioso, e obra milagroso, e obra transformador ku hende, by the way, bo e historia mas na su final, e homber ei na final, nan no por ni rekonosé. Ora Dios e su, nan por ni rekonosé, bo ta kla pa Dios hasi algu den bo bida ku nan lo no rekonosé, nan lo pon, pon ta yu di fecha ku Elsie mester seita? Mi sa kende bo mama bo ta, ta yu dje sei na mes e ta di Jesus, por tin algu bon, ey te, te mucha mes? Ey te jefrou ka lastra tu kaminda, te jefrou para ku ta para punta di, te, te, te mesun, punta, te mesun hende, hende ora Dios obra den bo atenshon obviamente, algun hende por ni rekonosé bo mi ruman. E transformashon lo ta asina dramátiko, haleluya! Di e bichi pa un vlinder. Mi ta puntra bo, ora bo wak e vlinder, bo wak e bichi, nan parse otro? Esei ta metamorfosis, esei Dios ke hasi. Transformá bo kompletamente di un bichi, di un gusano, pa un vlinder, pa span bo alanan, bula bai ariba, bula bai ariba, alkansá propósitonan hal. Oh, awe meinta, mare bo por sa ki plan Dios tin ku bo. Mare bo por sa ki plan Dios tin ku bo awe meinta. Lo bo stòp di lamenta, bisa, Señor, hasi bo trabou den mi. Awe meinta, bo skohe si esei ta bo skohe. Pa permití Dios hasi su trabou den bo. Bo ta kla awe mainta? Bo ta kla awe mainta? Mi ta puntra, bo ta kla awe mainta? Ban wak kon Hesus hasi transformashon. Ban na nos historia bek. Ban nos historia di San Juan capítulo 9. Ban wak kon e transformashon ta tuma lugá. Nada ku pasa den ta pèrdí. Esos e hòmber siego aki, bo sirkunstansha ta oportunidat. I bo no ta bon den e kaso aki. Dunchi poko kasonan ku e hòmber no a pidi Hesus san'é. Bo a ripará? E pidi Hesus san'é. Despues Hesus a di san'é. En pidi Hesus sana mi. E tabata konforme den su sirkunstansha. Anto e meinta, Hesus ta tuma inisiativa, si bo ta aki, Señor a proponé pa sana bo. El a proponé pa hasi di bo, reformá bo. Anto den San Juan nuebe nos ta bai mira kon Hesus ta transformá, kambia e bida aki. San Juan nuebe. Ora e Beibel ta bisa nos asina aki, Hesus ta bisa den versíkulo kuater i sinku, E mester hasi e obranan di esun ku a mand'é tanten ku ta di dia, nochi ta yega na ora di no por mira. Miéntras ku mi ta den mundu, mi ta lus di mundu. Hesus ta bisa, Wak, esaki mi a bin p'e, pa mi hasi obra den, esaki ta mi trabou, transformashon di hende. I Dios semper ku oportunidat pa hasi kosnan mas grandi. Bo sa asta, es mas, bo sa ku asta ora piká drenta e mundu aki. Mi ta puntra bo ainda. Mi ta bai di mas aleu ainda, pero nos bai na e tèks. Dios ta un Dios magnífiko. Kada bia ku bo mira e kos bai robes, atenshon, mi a bisa bo siman pasá den mesun mensahe, promé ku bo bai ariba, bo ta bai abou. Bo ta kòrda? Promé ku e mata bin ariba, e ta bai abou. Promé ku edifisio bai ariba, bo ta kaba fundeshi bai abou. Bai dal den duru. Pasobra Dios no por konstruí nada grandi sin fundeshi. E ta tuma honra i gloria. E no por glorifiká Dios. Ta ora bo bai abou, anto bo bin ariba, anto bisa, e obra ku tin ta Dios a form'é. E tabata era Dios a lant'é. Anto awe meinta sabi ku Dios tin e tendensha ei. Di ku un sirkunstansha lag'é parse atverso. Pa fecha e sirkunstansha ei, e demostrá ki klase di Dios e ta. Asta piká di hende den mundu aki ta bai profundo awe, mi di teológiko ku bo. Ta puntra bo awe meinta, Dios tabata sa ku el a krea hende ku hende lo peka? Ora Dios a forma hende den prinsipio, e tabata sa ku hende lo a peka? Ken ta bisa mi e tabata sa? Insa bo si bo tabata sa. Ok. Ken ta bisa e no tabata sa? Dos man a bai laira tambe. Bo ta kere Dios ta Dios. Dios ta omnisciente, ande tabata sa? Dios tabata sa bon bon adelantá ku lo kere hende lo peka. E ta kere hende tòg. Es mas, Dios un por a prevení pa hende peka? E por a prevení pa hende peka? E por a bisa Satanas hende aki, bo no ta bai tera. Ma saka bo fai shelu, tera bo no ta yega. I si Señor bisa Satanas, bo no ta yega, no ta yega. Pa Satanas a touch Job, no? Paske mester hasi? Pidi Dios permit. Pa Dios touch a tera. Pa Satanas a touch tera. Mester pidi Dios permit. Sin por a bin tera. Ke outoridat e tin? Dios tabata sa. Dios tabata sa. Pero mi ke bisa bo obviamente. For di e historia aki di piká di humanidat, Dios lo e usa e piká komo oportunidat pa Dios demostrá ki klase di Dios e ta. Es mas, mi ta puntra bo obviamente, ora Dios a krea hende, El a krea nos mortal òf inmortal? Nos por a muri òf nos no por a muri? Ora Dios a krea hende, nos a wòrdu krea mortal òf inmortal? Inmortal, dikon hende a muri? Dikon Adam ku Eva muri? Bon, bo sa broma, bo si ta inmortal, mortal kiko ta? Ha? Ora pekado drenta mundu, si bira mortal? Kon el a krea nos e ora ei? Mortal anto. Usted cansa bo cabeza cu mortal o inmortal. Sin importante. E berdad ta, si nos lo a sigui Señor, nos ta biba pa semper. Pero nos tabata inmortal, pero den un sentido condicional. Di un dia pa otro, nos a tuma mal decision, nos a bira siendo mortal. Paske Bijbel ta bisa mi? Despues di e plan di salbacion, Ora bo mira kiko Dios a hasi den plan di salbashon, revelá su mes, bin na krus, muri pa hende, pa mustra ki klase Dios e ta. Bo sa kiko ta bisa mi? Hende lo bisti inmortalidat. Dios no por a krea nos inmortal, pero el a permití piká, yam'é e tempu di desventaha aki pa mustra bo Ke ta bai hasi bo kasi manera Dios, pasobra inmortalidad ta kualidatnan divino. Awe mainta, Dios a usa asta piká di humanidat pa pasa hende práktikamente pa hende bira partisipante di naturalesa divino. Ta puntra bo, ta bai leu ku bo awe mainta. Bo ta kòrda di Satanas di den shelu? Satanas di den aki, Lo mi traha mi trono na nort, i lo mi ta manera Altísimo. E kier a sinta den trono huntu ku Dios òf manera Dios. Bo sa ke Beibel bisa di nos? Nos lo sinta i reina huntu ku Señor den su trono. Aleluya! Paria kos ku no ta por promé ku piká. Bo ta komprendé p'esei ta bisa, Mi a skohe boso fo'i tempran pa mi gloria eterno. E di fo'i fundeshi di mundu, e plan ta pa un dia tur rudia dobla, tur lenga konfesá ku Señor ta Señor. Aleluya! Es mas, mi ta puntra bo meinta, Bo sa ki tabata un dje claim den shelu kontra kontra Dios? Ku Dios ta kruel. Ku Dios ta un Dios sin amor. Anto si bo no obedesé, e ta mata bo. Satanas ta logra konvensé mas di un terser parti di angelnan ku Dios ta un Dios kruel, sin amor, sin miserikòrdia. Mi ta puntra bo meinta, Korektamente ora mira e shelunan, e obranan, bisa esaki ta demostrá ku Dios ta Kreador. Kiko ta bisa ku Dios ta amor? Bo mira e paranan, bo mira e shelu, bo mira universo, tantu strea, bo ta bisa, ey, Dios ta grandi. Pero bo sa ki ora bo sa ku Dios ta amor? Den e plan di salbashon di hende. Ta ora Dios a duna su úniko Yu pa salba hende di piká, ey! Dios a konfirmá, mundu a sa, universo a sa, diabel sa, ku Dios ta amor. Ku e plan di salbashon asta ta un oportunidat pa e obranan di Dios, e bendishonnan di Dios keda manifestá awe mainta. P'esei bo sirkunstansha tambe ta Dios su oportunidat. Ban wak awor kon Hesus ta hasié, pa nos ban avansá un tiki. Tempu ke ta profundo. Nos por bai ora i ora di nos por den sinku seis mensahe. Ta bisa asina ki ora ei. E ta bisa mi ta lus den mundu. Versíkulo seis. Ora el a kaba di a bisa esaki, el a skupi abou. Hmm. Hmm. Hesus ta sak abou i ta skupi abou. Hmm. I e ta traha lodo ku e skupi. Hmm, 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 hmm. Esaki ta interesante. Hesus ta buk abou, anto e ta skupi den tera, kuminsá ku e tera forma lodo. Oh, ke ta kòrda bo un tiki? Ke ta kòrda bo? Tera, fei tera mi ta forma algu. Ke ta kòrda bo? Ora Dios ta krea hende, ora Dios ta krea hende, ke Señor ta bisando? Mi ta bai forma e hòmber aki di nobo. Mi ta bai kre'é di nobo. Oh, e Dios e bo ta sirbi, ora e presentá, e ta bai formá bo di nobo. Oh, tur loke tabata bieu ta kanselá. P'esei, si un hende ta den Cristo, den su man, bo ta un kreashon kompletamente nobo, mi ruman den Cristo. E ta baha, e ta kuminsá forma lodo. Ke bo ta forma ora bo kohe awa ku lodo? Bo ta forma klei, tòg? El a forma hende e mesun kos. Mi ke bisa bo, segun Dios ta forma e lodo ei, e ta mira su mes imágen, e ta forma hende, e ta formando Dios. E ta forma e klei ku lodo. E ta forma un klompi, e ta forma poko lodo i ta hunta na wowo di e hòmber. Bo ta kòrda kiko Jeremias diesocho ta bisa e alfarero? E di akaso, Jeremias diesocho, e ta bisa akaso, Jeremias diesocho e ta, e versíkulo kuater pa seis, e ta bisa wak, Señor ta bisa, e ta kompará Nos formashon, e ta yama su mes e alfarero i nos e klei. Tende Señor aki di wak, ma e pòchi ku alfarero tabata forma ku e klei, e promé formá, a frakasá den su man. Oh! Señor a kuminsá traha, el a traha e promé pòpchi, e promé vas di klei, el a frakasá den su man. Oh, awe meinta, min puntra bo na prinsipio ta ken a peka? Di ku bo frakasá, anto Dios a forma e promé den su man bo frakasá. Nos por a frakasá, nos por a kai. El a frakasá den su man. P'esei ta ta Dios, Dios a forma nos asina. El a frakasá den su man. Ma tende Señor awor. E ta bisa ora ei. Asina el a traha un otro pòchi di klei ku e klei. Ke mes un klei e ta forma un otro pòchi di klei. Manera parse bon den su bista di alfarero pa trah'é. E ora ei Señor a yega serka mi bisando, Mi no por hasi ku boso, o kas di Israel, manera alfarero aki ta hasi. Señor deklará, Mira, meskos ku e klei ta den man di alfarero, asina boso ta den mi man. Ora Señor topa bo, e ke bisa bo, e promé bia por tabata frakaso, e promé bia tabata sufrimentu, doló, ma loke mi forma e biaha aki, ora mi forma bo bèk di nobo, mi ke bisa bo, Lo ta algu glorioso, lo ta algu magnífiko, lo ta algu admirabel, lo ta un kos pa mi broma kuné. E ta bisa obviamente, mi no por hasié ku bo. Duna mi un chèns, duna mi un shot na bo bida. Lo bo mira ke lo mi hasi ku bo ora mi forma bo un biaha mas. E di, e for dje mesun klei aki. I ta bai forma un wea di honor. Hesus ta sak, ban bek San Juan. E ta sak bai abou. Ta bai meinta si bo sigui e stap aki, manera klei aki, bo tambe un homber nobo, un muher nobo, un hoben nobo, un adulto nobo. San Juan nuebe ta bisa e ora ei, e ta traha lodo. E ta skupi abou, forma e homber di lodo. E ta hunta e lodo na su wowonan. El a bis'é, Bai Siloam, laba bo mes den e tanki di Siloam, atenshon, ku tradusí signifiká mandá. Ken bai na un lugá ku ami lo manda bo, atenshon awe mainta. Anto ora bo bai na e lugá ku ami lo manda bo ei, i si bo bai i bo baha den e awa ei, bo baha den e tanki ei, bo wòrdu labá di e lodo, lo bo bin ta mira. Awe mainta esaki bisa bo un biaha mas, e tin manda hende Siloam. I si bo konfia Señor, dal bo stap di fe, bai Siloam. No importá kon bo ayer tabata, no importá ken bo ta, kiko bai robes den bo bida, e biaha ora e forma bo di nobo, manda bo Siloam, bo bai Siloam, lo bini un hende kompletamente transformá pa Dios su honra i Dios su gloria, i Dios lo glorifiká den e hende nobo ei. Lo bisa, Esei ta mi yu stimá, den ken mi tin gran goso. Esei ta mi yu stimá. E ta kuminsá broma ku broma. E kosnan ku Dios ta bai hasi den bo i pa bo i atraves di bo, bo wowo no a mira, bo orea no a tende, ruman Cristo awe mainta. Ora bo bai Siloam, dice, bai Siloam. E ta hunta lodo na su wowo. E ta hunta lodo kaminda e hòmber no tabata mira. E ta hunta lodo na su wowo bis'é, Bai Siloam, lo bo bin ta mira. Pa un milager tuma lugar den bo bida ta nesesario abo tambe. Dios a forma bo di nobo, e ta bisa bo bai Siloam. Pasobra einan mi ta bai supla rosea den bo. Ei mi ta duna bida nobo. Bo ta kòrda? El a forma e pòpchi di klei, bo ta kòrda? Ma e klei, ki Dios mester hasi despues? Supla di Dios mes den e pòpchi klei. Señor a bisa, Wak, mi ta pone lodo na bo wowo, ma ora bo bai Siloam, mi ta bai supla den e awa ei, mi ta bai engendrá, mi ta bai buta den bo. Awe mainta, spiritu di bida a drenta nos. E biaha ki spiritu di bida lo drenta bo un biaha mas, Spiritu Santu lo baha den bo, mi ke bisa bo. Spiritu lo wòrdu suplá den bo. E di e wesunan seku, supla! Spiritu Santu, supla bientu, i nan lo haña bida. Na Siloam, su lo hasi un milager ku bo no por komprondé. L'e pone den bo, supla den bo di Dios mes. Oh, haleluya! Ta p'esei hende nobo ku lanta un ta bo mes mas tampoko. Amen! Pasobra Dios a supla di su mes den bo. E di, Lo mi pone mi spiritu den bo. E ta bisa e hòmber e ora ei, Bai Siloam. Pa bo milager tuma lugá awe meinta, bo tin di kere Dios. Anto fe ta mas ku bisa mi ta kere. Fe ta un akshon. Semper ora Dios a pidi fe, fe ta tin un akshon. E muher di. Si mi touch e zòm di su bistí, lo mi ta saná. I el a sana. Bartimeo di, Nan di ku Hesus ne bin. El a bai, el a su bista. Semper tabatin un akshon di fe ku ta presedé, ku ta bin promé ku e milager tuma lugá. Pasobra mi di kere Dios, kere Dios su palabra. Ta fe en tur kos ta por medio di fe. Bo ta wòrdu salbá por medio di fe, hustifiká por medio di fe, bo bendishon medio di fe. E hòmber awor ku lodo ta bai Siloam, ma e ta kere Dios. Ora Dios manda bo un kaminda, anke e kos por parse straño, bai, pasobra Dios sa ke ta hasi. Ora e manda bo bai, bai, anke bo no ta komprondé tur kos. Bo ta mente bo no ta komprondé, bo no sa pakiko, ma ora e manda bo bai, Obviamente tabata tin un mandato djis aki rato pa bai. Tabata tin un Siloam awe, ku hende ta wòrdu transformá awe. Bida nobo ta kuminsá awe ora djis. Un bia mas, nos bai na un tanki yamá Siloam. Bo tin su nòmber di, pasobra ke mi mandá. Bo tende unda bo ta bai, anto e tanki ku nos bai ta bira Siloam. Bai bo ta bai ku duda. Lodo den su wowo, mi ta bai yendo na e tanki pa wòrdu labá. E ta bayando na e fuente pa wòrdu labá. E ta bayendo na e riu pa wòrdu labá. E ta bai na e laman pa wòrdu derá. Pa bida nobo por kuminsá. Hende ta chèrcha. Mira e hòmber, soba djente ta mira awor te ku lodo ta kana ta dal su kurpa. Ma e di laga hende bisa loke nan ke bisa, ami ta bai Siloam. Mi ta bai n'e tanki, mi ta bai d'e pool, mi ta bai. Laga hende papia, pero mi ta sigui bai. E ta sigui bai. Hende ta bisa tende aki, ora bo bai, bo bira kristian, bo wòrdu derá den e awa i den e pool ei, bo no mag kiko mas, bo no mag kiko. E ta bisa mi ta bai, pasobra mi a p'e mi por a wak kiko mi ta bai haña. Mi no ta wak kiko mi ta pèrdè. Mi ta mi bida, bida nobo. E ta kana. Nan ta grita ke tu bai ta ke a pasa bo si ba brua. Ta tanki bo ta bai. Ke a pasa bo ku lodro ke a pasa bo. Soba dje ta siego el a perde su mente tambe. El a perde su bista, el a perde kabes. Bo ta loko bo bira. Bo tin bisa ei ta misa misa pena ke bo nan bisa bo bai bo loko. Palabra di bo loko. Ke a pasa bo ta misa ta bai. E ta dje frustra bo ta. Dje dura bida bati bo, ta ke a pasa? Nos mira bo den kaya basa, ke a pasa? Dje frustra bo ta? Bo ta sigui bai. Laga e kachon sigui blaf, mientras e karosa ta marcha rumbo Siloam. Awe mainta, laga hende papia. Abo sa e milagro di Dios tin pa bo, amen? Abo sa e bendishon di Dios tin pa bo. E ta kana bai. E ta kana bai. E ta yega na e pool, e ta mira. Ma e ta drenta, kisa e ta hasta lei. Nan ta lei, e mainta no wòri ku e mester lei bon tin. So tin ora bo tin duda, bo ta dal un stap akinan bo ta duda, un stap eban, pero e mainta no laga duda stroba bo. Pasobra ora bo na e pool, e hòmber ta na e pool. Final di kuenta, e ta baha den e tanki di Siloam. I Bijbel ta bisa ku e ta baha den e tanki ei. E ta baha e tanki di Siloam. E bida bieu ta baha den tanki di Siloam. E hòmber siegu ta baha den Siloam. E hòmber heridá ta baha den Siloam. E hòmber maltratá ta baha den Siloam. E hòmber ku karakter ferfelu ta baha den Siloam. E hòmber ku su nòmber tin skibí su tras, ladron, sinbèrgwensa, será, prostituta, bisa kiko mas. E ta baha den e awa ei. Ma ora e lanta, haleluya, ora e lanta for dje awa ei, ora e sali bin afó, ora e sali bin afó, oh, tin un hòmber nobo, haleluya, haleluya, haleluya. I awor e ta bisa, Mi tabata siegu, ma awor mi ta mira. Mi tabata derotá, ma awor mi ta mas ku vensedor. Mi tabata nada, ma awor mi tabata algu. Mi tabata pèrdí, i awor mi ta salbá. Despues di Siloam, kiko a pasa na Siloam? Loke San Juan ta bisa, e mesun Juan ta bisa, Si bo no nanse di awa i di spiritu, bo no por mira Reino di Dios. Bo no por mira e obranan di Dios. Pa bo mira e obra di Dios ta nesesario ku pa medio di fe e hende bieu, e hende amargá. Traumatisá, komplehá, òf kisas ku ta sinti un bashí, pa bo tin tur kos den un bashí, wòrdu derá pone nobo lanta. San Juan di, Si bo no nanse di nobo, si Dios no forma bo di nobo, bo no por mira Reino di Dios. Ta p'esei hende no komprondé bo tampoko. Tin hende ku awe ta den Kristu no komprondé bo. Ke a pas'é? Kon bin e mesun hende ei ku tabata famá, popular den mundu awe ta den iglesia? Nan por komprondé bo. Tin un milager, tin bani bo mes unda komprondé bo mes. Tin bo mes ta puntra, Ei, unda Na mi ta bringadó si. Unda e Aishel bringadó a keda? Unda e muher, unda e Jessie super yalurs a keda? Unda e Elvio ku ante bo bisa un pia palabra so, un kiko bo insult'é bo bisa aki, no provoká mi, pasobra bo no sa ken mi, no hasi mi daño. Bo mes unda e ta? E hende ku antes bo mes ta bisa, bo ta aki, bo mes ta bisa, eh, tin bia bo mes ta para wak hende bieu, bo ta bisa, eh, si tabata dies aña pasá, diesinku aña, mi ta bisa bo, pero abo ta un hende nobo. Dios ke transformá bo bida kompletamente, hasi bo hende kompletamente nobo, ma ta nesesario bo bai Siloam. Hesus di, si bo no nanse di awa i di e Spiritu, bo no por mira e Reino di Dios. Anto paske ta e Reino di Dios, Bijbel di kaminda tur kos ta sosodé di mes. Kaminda tin bendishon ku mostra na unda buta. E Reino di Dios no ta pasa un hende kompletamente nobo. Na final e hòmber ku bo ni rekonosé mas. Tabata nesesario pa el bai Siloam. Na Siloam e hende bieu ta wòrdu derá. E pekador ta wòrdu derá. E hende amargá ta bai bou di e awa den Siloam, e awa ku ta laba i purifiká i dera. I ta lanta un hende nobo. I den e hende nobo ei, Señor den e proseso ei ta planta den awa. Mi a bisa bo un bia, bida ta kuminsá den awa. Ripará kos ei. Tur bida ta kuminsá den awa. Simia ta wòrdu plantá den un tera ta wòrdu muhá. Yu ta wòrdu fertilisá, zaadcel ta drenta den e awa dje eicel. E yu ta krese den e awa, despues e ta nanse. Bida ta kuminsá den awa. Dje mesun manera bida spiritual, bida nobo, bida transformá ta kuminsá ora bo sali for di Siloam. I Señor ta hasi siguiente kos, Hesus tambe, Hesus tambe, ora el a bai su Siloam ku ta Yordan, E tambe a bai den e awa. I awe-mente atencion, esaki ta bin pasa. Bin awe-mente toca pa mi Veron, calma y suave, background nan calma y suave, Jesus ta yamando awe-mente, come bin. Jesus tambe ta bai su Siloam cu ta Jordan, e ta bai Jordan. Jesus tambe ta wordo laba den Jordan. E ta sali for di Jordan. E Bijbel ta bisa, ora el a sali Jordan, atencion, esaki bo ta bin mira, shelu a habri. Rumannan den Cristo, ora bo tambe bai caminda Dios manda bo awe, na e awe ke manda bo awe, Bida bieu ta wòrdu derá. Pasado ta pasado kaba. Sufrimentu ta ayera. E hende débil, e hende ku su pikánan, ku su trouma, ku su herida ta wòrdu derá. E ta wòrdu derá. Den e proseso ei, simia di Dios ta wòrdu plantá den e hende nobo. Den e hende nobo. I esun ku sali, ta sali un hende nobo. Ki ta pasa ora bo a sali Siloam? Shelu a habri. Shelu a habri. Yabementa shelu ta bai habri un biaha mas. Shelu ta bai habri un biaha mas. Aleluya. Ora shelu habri, ta pa awaseru di bendishon baha. Ku bo no sa na unda buta. Ora shelu habri, ta pa Señor deklará kosnan ku bo no a tende promé. Ta pa Señor si bo mira kosnan ku bo wowo no por a mira. Su bo ta ta será. Ta pa tende kosnan ku bo no a tende promé, pasobra shelu bo ta será. Ora shelu habri, ora shelu habri, ora bo bai Siloam, bo sali di Siloam, shelu ta habri. Shelu ta habri. Awe mainta, Señor ke habri shelu riba hopi di boso. Kualke den ta bisa mi ta kla pa Siloam awe mainta. Shelu ta habri den boso bida. Bendishon ta bin. I atenshon, mira tres kos ku ta pasa ora shelu habri. Shelu ta habri. E Beibel ta bisa mi, ora shelu habri, bo por mira shelu. Amen. Beibel no bisa bo, si bo no nase di nobo, bo no por mira Reino di Dios. Bo por mira shelu, bo por mira bendishonnan di Dios. Shelu ta habri i bo por mira kosnan ku bo no a mira promé. Bendishon, un bida nobo. E siguiente kos ku ta pasa. Shelu ta habri. E Beibel ta bisa, E spiritu santu di Dios a baha riba Hesus. I atenshon, el a keda riba dje. Atenshon, promé ku Yordan, promé ku Siloam. Djis ki rabia unda beta Siloam, bo tin unda beta Siloam awe mainta. Promé ku Siloam, Spiritu Santu a traha ku bo p'esei bo bin. Spiritu di Dios a bin ta traha ku bo p'esei bo buska Señor. Pero despues di Siloam, e ta bin biba permanentemente den bo. I si Spiritu di Dios ta ku bo i den bo, ken por kontra bo? Bo sa ki bo bira, ruman? Bo por komprende loke awe mainta? Bo wòrdu yenando ku plenitut di Dios. Spiritu Santu ta pida Dios, ta Dios kompleto den bo. Despues mi bisa bo, e pòpchi ta wòrdu formá. Despues Señor ta saka di su mes, supla den e pòpchi di tera, nos bira un hende nobo. E biaha aki, e di dos biaha. Loke ta hasi e biaha aki, e ta pone su espíritu mes den e hende nobo. I loke nanse ei awor ta nasí di Dios. Bida bieu a pasa bai, i bo ta un kriatura nobo den Kristu Hesus. I e ora ei, bo ta tende loke bo no tende promé. E bos di shelu di bisa e ora ei, Esaki awor ta mi Yu, den ken mi tin gran goso. Esaki awor ta mi Yu. E laga bisa bo, ora Dios deklará bo su Yu, paske Beibel ta bisa, bo a bira heredero huntu ku Kristu di tur loke Dios tin pa bo. Bo por imagina, algun di boso, Dios tin kos prepará pa bo. Por tin un te awor bo ta soltera. Final di kuenta, Dios a bisa bo, mi no a duna bo niun dje esnan pasobra mi ta amargá aya. Pasobra mi tin un pa bo prepará den mi kousa, un siervo di mi. Mi sa, mi no sa. E por bisa bo tambe, mi ta sirbi e muher soltera pa mi obra i mi kousa. Mi no sa. Bijbel ta bisa, Me bos lo bisa ku ta mi yu, pa bira heredero di tur kos. Here, tur kos ku Dios tin ta di bo, ruman. Tur kos, poder, presensia, bo no ta mesun hende mas. Algun di boso, e kos Dios a bai hasi, bo ta pone man riba hende enfermo, nan ta kura. Bo ta papia, ruman, kos ta sosodé. Bo ta bai mainta, bo ta bai reina ku poder del Altísimo. Bo ta resa kos ta sosodé. Bo ta resa ku enfermonan ta sana. Bo ta kibra kadena, hende ta wòrdu di lòs den nomber di Hesus. E Spiritu Santu produsí den bo un goso ku mundu no por duna. Haleluya! Un pas ku mundu no por duna. Viktoria ku mundu no por duna. Dominio propio ku mundu no por duna. Awe mi papia mas. Ta se invitashon pa bo mainta. Bin Siloam. Abo ku ta na bo kas awe mainta. Debe ser algu ku mi no hasi nunka promé. Bo por a sigui sirbi na bo kas. Pero solo ke hasi un diferensha den bo bida. Awe ta invitá bo tambe pa bo bin Siloam. Anto si bo bin, bo bai Siloam, Kaminda su lo manda bo un chiste ki rato, sal di bo kas, bisti bo paña, bin Siloam awe meinta. Bo milagro di tuma lugá. Bo sanashon di tuma lugá. Bo finansa lo ta saná. Salbashon a bin na bo kas awe. Goso a bin na bo kas awe. Viktoria a bin na bo kas awe. Bida no. Mi sa kiko mas bo ke pidi awe meinta. Tur loke Dios a primiti bo lo ta di bo awor. Shelu ta bay habri awe mainta. Tin hende sinta aki den ku awe mainta tambe. Nos ta ban Siloam. Awe mainta, Siloam ta un tanki ku Dios a krea. E ta kabes pa nort, Playa Kanoa. E Siloam di Kòrsou. Pasobra bo bai, bo bai Siloam, ta den Israel. Siloam ta Playa Kanoa awe mainta. Einan tin un tanki di awa. I awe ken ku drenta, ken ku drenta e tanki ei, bo por ta siegu, miserabel, pober, mi sa kiko bai robes den bo bida. Pero awe ora bo drenta e tanki ei, i ora bo sali di e tanki ei, bo ke bisa bo, shelu ta bai habri awe mainta. Señor bisa, Esaki awor ta mi yu stimá. Den ken mi tin gran goso. Mi ta invita hende awe mainta, si ainda bo no bai Siloam, bai bo un bida dificil den bo bida, bo pasa hopi cos den bida, hopi cos no funciona, pero awe bisa Señor, awe mi bida nobo ta cuminsa. Mi ke invita bo Ban Siloam. Manera nos kaba kinan, nos ta ban Siloam awe mainta. I si bo bai, i si bo kere Dios awe mainta, Dios su palabra no ta faya. Tende Señor aki, pasobra no tin niun mas grandi ku mi, ma hura na mi mes. Ku tur loke mi primintí bo lo mi kumpli. I ami bo bisa awe di testimonio, nada ku Dios a primintí mi e no a keda sin kumpli. Tur hende pensa su man bisa awe menta, zwai bo man òf aplaudí si bo tambe ta bisa awe menta, loke Dios a primintí mi e ta un kumplidor. Laga hende tende awe menta ki klase di Dios bo ta sirbi. Laga mas duru, mas fuerte awe menta. Si bo Dios ta kumpli, laga hende tende ku bo Dios ta kumpli awe menta. Aplaudí mas fuerte awe mainta, bo no konvensí. Mi ta repetí un bia mas. Ama realisá tur loke Dios a primintí mi, el a kumpli nan kabalmente. Es mas, el a hasi nan mihó ku loke mi a pidi, mas grandi ku mi a pidi, mas ekselente ku mi a pidi. E Dios ei bo ta sirbi. I awe mainta e sirbi pa bo tambe. Si ainda bo no tin eksperensia di Siloam, bo no bai na lugá mandá pa drenta e tanki, e awa, e Yordan pa wòrdu labá. Dios ta bo awe. This day, abo ta kansá i kargá. Awe disidí mi ta bai Siloam. I sobrá e milagro lo terminá. Señor lo bisa, mi tin manifestá mi mes den bo. Bo ta bai bin ta mira kosnan ku bo no a mira promé. Transformá, labá, purifiká, renobá, yená ku poder, yená ku Spiritu Santu. Mi ke invitá tur esnan ku no a bai Siloam ainda, ku no a drenta e awa pa wòrdu derá, wòrdu pa wòrdu krusifiká, pa hende bieu kaba lanta para kaminda bo ta awe mainta den e sala aki, lanta para Hende ku no a wòrdu derá den awa, bo no a wòrdu boutisá. Boutiso ke men derá bou dje awa no ta kuente religion. Mi ta reprendé bo mainta religion for di boutismo. Boutismo ke men hende bieu, pekador miserabel ku no meresé ta wòrdu bashá den e awa ei. Pa hende bieu maldishoná muri. I un hende nobo lanta den Cristo Jesus. Porque tu hende nobo awe mainta. Lanta para awe mainta. Esnan ku no bai Siloam, bo no wòrdu derá den awanan boutismal. Lanta para awe mainta, kaminda bo ta, lanta para. Tur ku no ta boutisá ainda, lanta para. Lanta para, lanta para, lanta para. Tur ku no, lanta para, lanta para. Tin mas. Tur ku no ta boutisá ainda, ku bo no bai Siloam. Mi ke invitá bo awe mainta. Awe Dios a obra tur kos pa bo ta kinan presente. Bo sa kuantu ku por a pasa pa bo no te awe mainta? Dios a permití e dia aki. El a krusa kaminda ku bo pa awe mainta bo ta aki presente. Mi ke invitá bo. Ban Siloam awor aki. Kere Dios i lo bo mira kosnan ku bo no mira promé. Komienso di un bida totalmente nobo. Si otro persona bai mente, bo lanta para. I bo ke bisa si bo ta bai Siloam, mi ta invitá bo bini den e fila akinan. Bo no ta den kamera, no ora bo. Bin para akinan pa mi, ku distansiamentu. Bin dilanti tur, bin dilanti. Para den e fila aki pa mi. Bin dilanti awe mi. Duna boso bida, Señor. Bin, bin, bin. Duna Señor boso bida awe main. Tur bisa awe mi ke bai Siloam. Mi ta bai Siloam awe. Mi ta bai Siloam. Bini, bini, bin dilanti. Para akinan pa mi. Bini, bini. Tin mas ku mester bin, bin. Bini, bini, bini. Tin mas bin Siloam. Bini kinan. E fila kinan pa bebe mainta. Tin mas hombernan balente. Oh Dios! Ki Dios pa bebe mainta. Kos nobo tin na kaminda. Milager tin na kaminda. Tin mas pa bebe mainta. Tin mas ku mester bebe mainta. Dios bendiciona bo. Bini bebe mainta. Siloam ta kla. Señor ta kla pa hasi kosnan grandi bebe mainta. Oh, mira un grupo di homber i muhernan ku abla bai Siloam. Awe ya mi ta deklará, mi ta pronunsiá bo bida awe mainta. Por no ta bai ta mes wende mas. Bida nobo a kuminsá. Bida nobo a kuminsá. Bida nobo a kuminsá. Bo viktoria a yega. Bo milager a yega. Bo milager a yega. Bo milager a yega. Oh, haleluya. Bo milager. Oh, Dios di milager. Tin un hende mas hoy den sala aki. Tin un mas. Kisa bon bin prepará, pero ba tende bai Siloam awe mainta. Es un llamada mas. Es un llamada nesta te mirando a través di Facebook, a escucha radio awe mainta. Awe si que hombre nan palente. Ku ta landa bisa mi ta bai Siloam pa medio di fe. I mi ta bisa bo, si bo bai, bo ta bin ta mira sigur. Tur ku a bai a bin ta mira. Hinsa bo man, bisa mi tin hende ku a bai i bo a bin ta mira. Bati pa, bati man pa bo Dios awe mainta, pa ku bo Dios ta real. Oh, bo tende ei? Bo tende ei? Tende e stamnan, tende e aplauso. Dios ta kumpli, e ta kumpli, e ta kumpli. Oh, mi ke bisa bo mainta mi Cristo Jesus. Ta su llamada awor. Na tur esnan. Bo ta na bo kas. Te den bo kas. Señor bin serka bo. Den bo auto, el bin serka bo. E no a bisa bo, el a pasa mira e hòmber siegu. El a mira bo kondishon, el a mira bo lágrimanan, el a mira bo ta yora tur e tempu, el a mira bo. I a bisa bo tambe. Mi ta invitá tur, spesial esnan ku durante Semana Santa a disidí pa Kristu, pa proponé pa wòrdu derá kuné. Awe mainta e dia, e dia a yega. Nos ta mantené tur distansiamentu sosial aya na na Siloam Kanoa. Bo ta yama awe mainta? E yama Siloam Kanoa. E nòmber a kambia awe. Entonces bai Siloam, pasobra kos grandi ta pasa den e nòmber di Hesus. Mi ta invita tur ku a skucha durante semana ba disi pa Cristo. Pero obviamente e yamada ta hasi awe. E di mira awe mi ta pone dilanti bida of morto, prosperidat i bendishon. Skohe bida awe, skohe bai Siloam awe. Bo por hasi dos kos. Bo ta di sali bin fe bo kas awor aki. Bo ta bin na Playa Canoa. Beton di stuur brief gaat kore bai patras na Playa Canoa. Bin! Nos ta bai na Jesus a topa otro renana. Tin fita tur ku a skucha. Señor a papia na bo awe mainta. Lanta bo bin Siloam. Bo ta bin mira kosnan grandi. Bo milager. Abo tende na radio awe mainta. Bo tin bo ta tende. Awe si bisa bo bin na Siloam. Bin i lo bo mira. Bai Siloam. Ban Playa Canoa. Lo bo mira awe mainta. Tin fita tur radio oyente awe mainta. Ku a bin ta skucha hopi tempu. Awe di di desishon. Awe di si manera homber aki mi ta disidí pa bai. Ta su yamado tambe nesnan. Ta su yamado awe nesnan tambe. Via Facebook. Bo tambe dispiste bo paña. Bin playa kanoa e mainta. Bin manera bo ta. Manera bo ta. E ta kla bo ta klaru man. Bin bo fe. No laga nada stroba bo. Tur stem bisa bo no bai. Reprende nan. Stem bisa bo otro bia di mañan bo no sa. Si e dia ei e homber no a bai Siloam, su milagro lo no tuma lugar. Dios tin tempu stipulá pa tur kos. I awe mi ta konvensí, tur ku awe ta tendiendo ta Dios su dia pa bo. Haleluya! Kiko ta bo mainta? Nos ta ban tuma foto bautismal. Pero mi ta uni tur pa awe mainta. Nos ta hasi orashon final awe mainta. Dunane tur hende nan tempu pa skucha awe mei Playa Canoa. Bin manera bo ta. Special esnan ka registra pa no bo nomber anteriormente, pero pa duda. Hende si bo pensa otro. Na caminda, segun e shete siman aki di pandemia bin, hende bisa bo legu mai, cambia di idea, bolta di pensame, pero bo ke bisa bo, mi ke hasi algo nobo. Pero obviamente bo tin un hende den nos, aki den e sala aki, Kisa hopi tempu pasá bo duna Señor bo bida, bo bai Siloam. Pero na kaminda, na kaminda. Bo a pèrdè Siloam for di bista. Bo a stòp di kamna ku Señor. Ese hòmber aki, Beibel ta bisa bo, despues di Siloam el a keda kamna ku Señor. Pero kisas bo a stòp di kamna ku Señor, bo a flakia, bo a desviá na kaminda. Pero awe bisa, Señor, mi ta bin bèk. Mi ta bin bèk Siloam. Si tur hende por ta sinku aña pasá, dies aña pasá, diesinku aña pasá, bo a kamna, pero bo a pèrdè kaminda. Pero awe bisa, Señor, mi ta bai Siloam un bia mas, pa e bia aki si no bèk. Bo tambe por join e grupo awe. Mi tin hende asina aki den? Tin bisa, awe mi ke renobá mi pakto ku Señor. Bo tin hende bo ta na kas ta skucha. Bo ke bisa, awe mi ke renobá mi pakto ku Señor. Bo tambe lanta bin playa ku no a bai. Bai numa, bai. Bo a wòrdu mandá Siloam awe mainta pa bo milager. Kere Dios. Konfia Dios. Pa medio di fe awe mainta, dal bo stap di fe. Lo bo mira bo milager. Skuchadó di radio 92.7 FM awe mainta. Miradó di página di Facebook. No laga e momento pasa bo bai. Di mañan bo no sa. Awe Dios a proponé pa tin un enkuentro ku bo. Prepará pa nos ta einan. Segun nos ta kanta e kantika, un estrofa kalmo i suave. Mi ke invitá, si tin un hende mas ku mester bin, pa bin awe mainta. Pa bin dilanti awe mainta. Mientras nos ponemos reza. Calmo y suave Jesús está llamando. Llama a bo y a mi. Na porta di corazón e ta warda, warda pa bo i ami. Bin Siloam, invitacion awor. Bin, come, come, come. Bin i lo bo mira. Ban i lo bo mira. Ban pa bo milager. Ban pa kosnan grandi. Ban pa maravia. Ban pa ekselencia. Ban pa bo sanashon. Ban pa bo salbashon. Bin i lo bo entra. Tierno i dushi Hesus ta yamando. Yama su yunan bini. Awe mainta. Mi resa, mi tuma un desishon pa Cristo awe mainta. Mi sa asina Jesus awe mainta. Mi ta hasi bo dos pregunta, tres pregunta simpel awe mainta. Mi sa asina, Señor. I Señor lo tende bo si awe mainta. I dja ku nos ta kambia nos pai ban playa kano, abo na bo kas tambe. Ta bo momento pa disidí awe. Den den bo outo, kambia. Tur hende awe mi sa ki rumbo ta bai, pero kambia rumbo awe mainta. Tur hende ta bayendo Santa Rosa kisas, òf Pabou. Drai bai nort! Bai nort awe mainta, ban playa Kanoa. Tur hende bayendo zuid den bo outo awe mainta. Ma Señor a papia na bo, Drai, drai, hasi un U-turn, bai nort awe mainta. Tur hende na kas, mi sa ki plan bo ta tin, pero dal un U-turn, bai nort awe mainta, ban plaka no awe mainta. Den e nomber di Jesus. Hasi bo tres pregunta, number uno. Bo ta kere awe mainta? Ku Cristo no bo pikanan. E ta bo Salbador. I ta bo deseo di awe entrega bo bida ku Jesucristo i wòrdu derá kuné i bira un kriatura nobo. Bo ta deklará yu di Dios, porque ta yu di Dios awe mainta. Bo ta aseptá Cristo komo bo Salbador personal awe mainta. Si bo ta hasi bo konfeshon insa bo man awe mainta, shelu ta mira. Insa bo, shelu ta mira abo na bo kas tambe. Number dos. Bo a tende e palabra di Dios prediká durante Seman Santa awe mainta i bo a mira ki unda Dios ke hiba bo. Ta bo propósito ke bo pe boluntat di Dios i guiá pa Spiritu Santu di Dios hiba bo bida den direkshon ku Spiritu Dios lo guia bo na bèrdat, na santidat, na bida nobo. Bo ke wòrdu guiá den un bida nobo awe mainta hinsa bo man si bo kere sa ke awe mainta. Di tres pregunta awe mainta. Dios a establesé iglesia, iglesia, no religion. Déjame repetí nuevamente. Dios no a forma religion. El a forma iglesia. De kurpa aki ku lo kuida bo, nutri bo, sostené bo, alimentá bo. E yu ku nan mester ser no hay un kurpa ku hende pa ku e ta muri. Bo keda parti, nos a invitá bo menta pa ta parti di e kurpa aki. Bo keda parti di e iglesia aki. No denominashon, e kurpa lo kuida bo, nutri bo, fortifiká bo. Bo ke wòrdu nutrí awe mainta? Bo ke nos iglesia bo awe mainta? Gloria a Dios, aleluya. Basta riba esaki awe mainta. Mi ta kere tur hende bisa, no seba nan bon bini, draai rond, wak, draai, draai, draai rond, bira rond. Laga nan wak su kara awe mainta. Hende nan nobo, draai, bira, bira kara, draai wak, bira kara pa atras, bira kara pa atras pa nan wak boso awe mainta. Esaki algo interesante awe mainta. Es mas, algun di bosnan ya kaba, nan ta rekonosé bosnan mas. Bo ta ei? Mi tur bisa awe mainta, rumannan, bon desishon. Welcome. Bon bini den e bida nobo. Bida, welcome den victoria. Zwaai boso me brocha awe mainta. Hallelujah! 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 Aleluya. Si tin persona awe mainta ku mester di algun informashon di nos invita nan simplemente sali bin bo kas. Sali bo kas bin awe mainta. Playa ka no bin Siloam. Pero si bo tin algun pregunta kisas di kon yega of bo tin un duda so, mi ta bo dos number awe mainta pa bo yama. Abo skende via Facebook is abo na kas. Mi ta konvensí pa tende bos di Dios awe mainta. No laga nada stroba bo, abo na kas, abo na radio awe mainta, no laga nada stroba bo. Mi ta bo dos number awe, spesial esnan ka disidí durante siman santu, awe e dia yega, e dia yega. E numbernan aki, sinku seis dos. Si bo tin un tiki duda so, sinku seis dos, 83 53. 562 83 53 i 678 47 67. 678. Te pidi numero un bia mas. Bo ta pantaya pa mi obviamente. Nos wak pantaya 5 6 2. Persona bisa mi ke. Bisa bo tin un pregunta di duda so bo mester kita awe mainta. Tin un hende bisa mi ta kla pa bai Siloam. Bo tin un duda awe mainta. Bo e numbernan aki 5 6 2. Pero no duda. Ban. Sali bin manera bo ta. By the way, Dios lo mustra bo e kambio ta bin ora bo sali Siloam. 5 6 2 83 53. 5 6 2 83 53. Seis shete ocho, kuarenta i shete, seis shete. Bia mas, seis shete ocho, kuarenta i shete, seis shete. Pero awe mente spesial, tur esnan durante Siman Santu, ba sigui e Seman Santu di streaming, awe t'e dia pa di bèrdat bo wòrdu bai Siloam ta hende nobo. Nos a ban resa awe mente pa e grupo bendishoná aki. I tur esnan ku ta disidido na kas, sali bo bin, sali bo bin. No laga nada stroba bo. Bo ta, bo tin kurashi. I pa Hesus, e hòmber mi ta bai, bin awe mainta. Siloam, e kaminda mandá awe mainta. Tin un direkshon bo a manda awe mainta pa mira bo milager. Bin i lo bo mira sigur. Tata mi ta laba bo awe mainta. Ku bo pasa i bo mira nos. Nos ta kla ku zundra lamentá ayera. Nos pasado ta oportunidat pa bo krea den nos hende nobo, nos hendenan nobo den bo awe-mente, Señor. Tin un grupo akinan ku bisa, Sí, Señor, mi ta bai Siloam. Pasobra mi ke mira, mi ke mira e kosnan grandi, mi ke mira shelu habri, mi ke mira Spiritu Santu baha den mi i riba mi i keda den mi. Mi ke mira, mi ke tende bos bisa, pasobra ta ora shelu habri, ta ora bo sali dje awa, promé ke awa no ta tin bos ka bisa nada. Promé ku Siloam e homber tabata siegu, ta despues di Siloam shelu ta habri, ta deklará hende yiunan di Dios. Tata obviamente segun nos ta bai Siloam, mi sa ku bo ta bai hasié, pasobra mi ta alabá bo obviamente. Pasobra mi sa ku bo ta un Dios kumplidó. Mi ta alabá bo obviamente pa laba, limpia, purifiká, ranka loke no ta di bo den e awa, nan ke ta den e awa, Señor. Dos, Señor, baha. Baha Spiritu Santu. Na e momento aki Spiritu Santu. Baha Spiritu Santu. Spirit of the living God. Toca mi Spirit of the Spiritu Santu di Dios. Spiritu Santu ta bai baha. Dios quizás na casa bota duda. No momento que me invitabo, toma uma decisão para Cristo. Espírito Santo que bordo é que baja tempo, ave que dá tempo. No momento que o Senhor, como Espírito Santo obra de um gente, e decisão papai, Siloam, ave maita, e binta minha Senhor. Señor djis, Spiritu Santu baha den nos. I awemente mi sa, mi ta afirma, mi ta konfirmá ku e bos un bia mas lo bisa, Esaki awor ta mi Yu stimá, den ken mi tin gran goso. Señor, danki pa e deklarashon. Aseptá nos komo bo yunan. Hasi nos heredero, o Dios. Nos ta alabá bo den nomber di Jesus. P'esei awor sin mas, ku Dios bendishoná bo desishon awe mainta. Ku Dios hasi su kara bria riba bo. Ku Dios bendishoná bo i warda bo. Ku Señor hasi su kara bria riba bo. Yená bo Espíritu Santu. Transformá bo. Da bo pas, salbashon, viktoria. Den nomber di e Tata, dje Yu, Spiritu Santu, gloria Dios ta bisa. Amen. Nos ke alabá bo obviamente Dios tabata bon. Nos ta invita tur esnan bin playa ku nos obviamente. This is your day. Depende na abo ka disidí den pasado, konfirmá bo desishon obviamente. Shelu ke nota bo nomber. Ta bai tin goso den shelu. Nos invita e rumannan. Nos ta bai bisti keda e bistí ku ta wòrdu derá den e awa. I ora bo sali, mi ke bisa bo, bo bisti, bo a bisti Kristu! Haleluya! Bo ta bai ku un paña, nos bai, nos ta bai na e salanan aki tras, nos bo ta un bistí speshal pa e boutismo, pa e wòrdu deramentu, bo bai Siloam kuné. Ma despues di Siloam, lo bo bin ta mira. Dios bendiciona boso awe meinta. Nos pidi e damanan bin compaña e damanan bai den cuarto mester cambia paña awe meinta. Den nomber di hermana. Dios bendiciona boso awe meinta. Nos kende pa Facebook, Dios bendiciona boso. Danki pa sigui nos awe meinta. Esnan di radio tambe, Dios bendiciona boso inmensamente. Mi ta suma apelashon mas. Tin un hende pa skucha durante Siman Santu. Pa skucha Siman Santu. Pa tende palabra di Dios. Algu ta bin. Bin plai Siloam. Bin Siloam obviamente. Bin Siloam obviamente. Abra su chida radio. Bin playa kano obviamente. Bo milagro. Bo sanashon. Dios ta bai, bo ta wòrdu saná di malesa, di pobresa, di dolor, di sufri. Bo ta bai ta libre obviamente. Den e nòmber di Jesus. Ku Dios bendishoná bo. Spera hopi di boso lo sali boso kas bin. Den e nòmber di Jesus obviamente. Ku e bendishon di Dios keda ku boso. Amèn. Signing off. Mañana mainta mitad di nuebe nos tin e transmishon atraves di Facebook i Delta Ora di Poder. May God bless and God keep you. Laga mundu henter regosihá den dje. E lus ta rondon'é, i skuridat ta bai. Ta tembla pa su bos, ta hui di temor. Ki grandi Dios ta! Ban kant'é ki grandi Dios ta! Tur lo por.